peutaba keu gob. Asai ka trôh bak keudè nyang kupi saboh, pulôt sikrek. Péng padum ka na 3.000 langkée. Han droe geuba 4.000. Teutrôh bak keudè sabé geupreh-preh, hana soe peutaba kèe sidroe. Nyang gobnyan sigoe tan peutaba keu gob, nyang keu ikèe bak kurasa-rasa nyang keu jih nyan. Cukôp meupeulon. Bui kumiet teumaju hai peutaba. Ka keuh dudoe kan. Kupeugah bak bui, memang biet-biet bui kah. Ka lheueh kucép-cép memang bui. Geukheun lé supir lôn, gurèe ka jih nyan, bèk trép that neukheun keu jih, neu ié ramah teuh. Ék ju moto beurangkat ngon. Tapi lôn meurumpok peulajaran inan, nyan nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh. Siat meurumpok ngon bui, laju meurumpok peulajaran. Cukup rayeuk hikmah dan pelajaran lôn dapatkan dari perjalanan bertemu dengan bui. Peue peulajaran, Teungku? Hai bui, pajoh boh ubi. Bèk lé lôn tanyong bak droeneuh. Na pernah neuteumé droeneuh bui pajoh ruti bakar? Na. Hana kan? Kan kadang hana teuntèe bui-bui hana pajoh ruti bakar, hana. Pakon bui hai pajoh ruti bakar? Ci jaweueb that. Pakon? Ha? Kon hana ureueng meukat kiban lé neujaweueb droeneuh. Karena bui iteupeue ruti bakar nyan kon makanan jih. Maka bui meunyoe kon makanan jih hai pajoh, nyan bui uteuen. Beda ngon bui nyang meusiseuh inoe lawét nyoe. Nyoe bui lawét nyoe, Teungku, atra ureueng gasien ipajoh. Hai atra rumoh rehab, papeuen ipajoh. Ka cukôp meuramah, Teungku, keurikeh. Keurikeh atra rumoh bantuan, nyan bèk neupike peue nyan kon bui seumarangan nyan. Ka ikut mikir ke? Cukôp tega ka, la ilaha illallah. Na cit model bui atra seumeujid ipajoh, ya Allah, ya Tuhan. Na, Teungku. Imadôk-adôk inan tapi keudroe nyang bloe lampu seumeujid nyan kana lampu hias. Nyan lampu hias enteuk peugöt bak bon, Teungku, atra dari Turki, padahai bloe empat Medan. Nyang peureute pancuri inan. Nyang ka jih kupeugah kan, akhé zaman sabé kupeugah, bèk neueu keupiah, bèk neueu keupiah. Eumpeuen neueu, na saboh pingan ngon bui. Model teumok ju peue nyang meuteumé. Hai rumoh bantuan, sadarlah kalian. Rumoh bantuan atra fakir miskin. Watèe taneuk bi rumoh, ka lheueh talakèe péng 12 juta, ka lheueh talakèe péng 15 juta, talakèe péng 20 juta. Kalian sadar tidak? Talakèe péng duduek nan, Teungku, bak ureueng gasien, seumeuntara eunteuk seupôt mubreuh gobnyan hana ngon geubloe. Ho tamé pikeran teuh. Nyan laén teuk nyang model sunat, sunat péng nyan halom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa Alimul Hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'alil haqqa ala lisani wa qalbi. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tada' fina syaqiyan wa la mahruma. Hadirin kaum muslimin, mi dan ayah, sidang pengunjung dakwah yang berbahagia. Marilah di awal perjumpaan geutanyoe nibak malam yang berbahagia nyoe, sama-sama pula geutanyoe mengaturkan kalimat mulia dengan mengucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana nibak malam nyoe Allah neutunaikan hajat dan cita-cita geutanyoe, yaitu cita-cita yang mulia dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana nibak malam nyoe taselenggarakan saboh syiar dari agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu tapeugöt acara dakwah, di mana acara bak malam nyoe sama-sama ateueh gagasan masyarakat dan peutuwa gampông untuk sama-sama geutanyoe sambot keudatangan buleuen nyang agong, buleuen mulia, buleuen suci Ramadan. Alhamdulillah, Walau dalam keadaan cuaca yang sedikit mendung, tapi antusias masyarakat untuk menghadiri acara nibak malam nyoe luar biasa. Nyoe keuh neupeunan deungon pandainya geutanyoe memanfaatkan segala bentuk nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala, yaitu menempatkan kesehatan dan kesempatan yang Allah berikan. Bak malam nyoe, geutanyoe hadir keunoe meliputi ateueh dua nikmat Allah Subhanahu wa Taala, yaitu nikmat kesehatan dan kesempatan. Mudah-mudahan di lain waktu juga kepada geutanyoe manusia, pandai-pandailah memanfaatkan kesempatan dan kesehatan. Karena itu semua ada batas waktu. Tiba masa kesempatan itu telah hilang, kesehatan pun berkurang. Inilah yang namanya udeb di ateueh rhueng donya hanya dengan hitungan waktu. Ada waktunya geutanyoe terlahir ke alam dunia. Ada waktunya kita masa dibesarkan oleh orang tua. Ada masanya geutanyoe menempuh jenjang pendidikan. Ada masanya geutanyoe menempuh, yaitu jalur pertemuan dan perkawinan. Tiba masa geutanyoe status berubah menjadi orang tua. Lalu ditugaskan kepada kita untuk kembali mendidik anak dan seterusnya. Maka, ureuëng syik nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, udeb nyoe ialah putaran. Apa yang berputar, itulah waktu. Awai dilée geutanyoe ubeuet, uroe nyoe geutanyoe ka tuha. Siat teuk geutanyoe beurangkat, maka tugas aneuëk miet nyang geutanyoe didik nyang memegang kendali untuk dalam kekuasaan pemerintahan atau keagamaan. Makanya, harus meregenerasi. Geutanyoe mewariskan berbagai macam ilmu kepada aneuëk-aneuëk geutanyoe, karena di saat mereka nanti yang memegang peranan sudah dibekali dengan ilmu pengetahuan agama Allah Subhanahu wa Taala. Dit na nikmat yang Allah berikan. Meunyoe takaji nikmat tersebut, andai kata Allah neuyue bayeue, tentu saja han ék tabayeue. Nikmat Allah luar biasa. Bék ilée untuk taneuk bayeue, tahitong han ék tahitong. Dubnan le nikmat yang Allah berikan, tetapi masih ada manusia. Na manusia yang mendustakan nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Allah yang menyatakan di dalam Al-Quran surat Ar-Rahman, neupeugah lé Allah, "فبأي آلاء ربكما تكذبان؟" Nikmat Tuhan yang manakah yang kalian dustakan? Artinya, mantong na manusia yang mendustakan nikmat bahwa itu datang daripada Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syik lôn, nikmat Allah nyang na bak geutanyoe nyoe, Allah neuyue pakai secara cuma-cuma, atau bahasa geutanyoe dengan cara gratis. Dari phon lahé sampai bak malam nyoe, coba kita bayangkan berapa besar dan banyak nikmat yang Allah berikan, sementara kita menyia-nyiakan nikmat tersebut. Sebenarnya, meunyoe tatem pahami untuk apa kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Untuk apa? Keupeue lé Allah neupeujeuet geutanyoe manusia nyoe? Karena apabila keluar daripada pemahaman dari apa yang telah Allah sampaikan, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Hana lôn peujeuet jin dan manusia melainkan untuk jituri Allah. Itu poin pertama. Kita diciptakan oleh Allah, poin pertama untuk mengetahui siapa yang menciptakan kita. Ka taturi Allah. Poin yang kedua, senantiasalah kita sujud dan menyembah Allah semata. Ka lheueh tasujud, ka lheueh taseumbah. Poin yang ketiga, senantiasalah kita beribadah sesuai perintah Allah Subhanahu wa Taala. Makanya, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, sebenarnya udép nyoe mudah apabila didasari oleh ilmu pengetahuan. Maka udép mudah. Cobalah kita pahami udép geutanyoe manusia. Na manusia akan mendapati penyesalan. Ada, bahkan karab umum, manusia itu pada akhirnya akan mengalami penyesalan. Peue sabab? Neukalon mi, pajan meunyeusal ureuëng kaya watée ka rhot keu gasien. Nyan hana pat piseuk, ya. Pajan meunyeusal ureuëng teuga watée ka sakét. Pajan meunyeusal geutanyoe manusia, Teungku. Pajan meunyeusal geutanyoe nyang muda-muda, pajan meunyeusal watée ka tuha. Watée muda hana teuingat, watée seuhat hana teuingat, watée mantong teuga hana teuingat, keupeue? Keu ibadat. Watée ka sakét, watée ka tuha, ka leumoh, barô teuingat keu ibadat. Nyoe keuh nyoe manusia. Makanya ureuëng syiek lôn, sebenarnya penyakit itu tidak ada. Penyakit hana. Makanya malam nyoe mi tapeugah mantong dari pane penyakit. Memang na penyakit, na. Nabi mantong na sakét. Kiban cara hana penyakit? Muphom jih meunoe. Tanyoe neupeujeuet lé Allah kon neuyue tanggong penyakit. Kok brat-brat keunong peunyakét ureuëng, peue Allah sengaja neujak bi geutanyoe sakét? Kon, naudzubillah. Peunyakét nyan sebenarnya, ya, sebenarnya nyang keu ata tamita keudroe. Peunyakét ata tamita. Karena pandangan syariat, pandangan adat bak adat, tetakalon dosa yang geutanyoe kerjakan, itulah menghasilkan penyakit. Sebenarnya penyakit hana, cuma tamita keudroe. Contoh, baik itu penyakit mata, mata. Mata nyoe mi meutuwah, dari phon lam kandungan geutanyoe, mata kôb lagak, bersih. Tanpa ada kandungan noda dan dosa. Hana. Pane cit peunyakét rabon mata? Peunyakét mata. Pane? Karena geutanyoe sering menyia-nyiakan nikmat yang diberikan Allah. Karena Allah menyatakan, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe tasyukur nikmat lôn, maka akan lôn tamah nikmat nyang tasyukur nyan. Teuh nikmat nyang tasyukur mi? Makna syukur ilée. Makna syukur, benar cara penempatan. Beutôi cara tapakai, peue nyang geubri lé Allah, nyang keu nyan syukur. Contoh, Allah neubri tanyoe dua aneuk mata. Aneuk mata. Aneuk mata nyoe diperintahkan oleh Allah untuk geuniyue kalon tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, neuyue kalon kitab suci Al-Quranul Karim yang merupakan huwa kalam Allah, hudal linnas, hudal lil mu'minin, wa hudal lil muttaqin. Yang ketiga, fungsi mata. Neuyue kalon kitab-kitab para alim ulama. Keluar daripada itu, umpamanya, roh takalon kon arah yang mendatangkan manfaat untuk negeri akhirat, maka itu dinamakan dengan kufur. Contoh meunoe, takalon Quran, takalon peulom kitab, sesuatu yang mendatangkan keridaan dan keberkahan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Nyan mata nyoe, mata nyoe semakin hari semakin peungeuh. Ini makna ditambah nikmat tersebut oleh Allah. Umu meutamah, Mata maken trang. Inilah makna la in syakartum la azidannakum. Nyan tacok dari sekian banyak, ya, apa yang Allah berikan. Salah satu di antaranya, rot mata taboh contoh. Enteuk nyang laén neujih keudroe. Apabila mata nyoe gét tapaké, beutôi cara paké, maka semakin umur itu bertambah, mata nyoe semakin peungeuh neubi lé Allah Subhanahu Wa Taala. Contoh Teungku, ya, ban. Lôn teuingat, mubék salah, ya. Allahyarham Abu Tu di Blang Beuladih. Abu bék salah lôn tuan, neuwoe bak Allah pada umu 95, bék salah. Ya, tameulakée bu bék salah. Ka. Di umu Abu 92, Abu dalam keadaan leumoh watée nyan. Tanyoe mandum taturi Abu geutanyoe, mandum taturi, ban sigom Aceh, bahkan se-Asia Tenggara, trok u Turki, u Brunei, gét neuturi Abu geutanyoe nyang mulia. Allahummaghfir lahu, luasan kubu droeneuh nyan beuneutempatkan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Dikala umu Abu 92, watée nyan poh 9:30 beungoh, bék salah lôn, trok lôn keunan bak rumoh Abu, Abu neupaké kacamata. Abu neupaké kacamata. Ini bukti, ya. Tiba-tiba trok sidroe gurée dari dayah Blang Beuladih, neumé kitab, bék salah lôn, kitab Mahali, bék salah lôn. Neutanyong, "Nyoe Abu kiban tapeutah kok surah nyoe?" Nyan nyang lôn deungoe, ka? Abu geutanyoe neusut kacamata mi. Neusut kacamata, neukalon kitab. Coba kalian bayangkan. Nyoe ot noe neukalon kitab Mahali. Tentu saja tulisan apa cetakannya kan hana rayeuk, halôh. Meutanyoe pih nyang mantong muda teuh lagée nyoe, watée takalon beutôi teungku. Abu nyoe neupeuduek kitab. Lôn tanyong lé lôn, "Abu, meunyoe ot noe Abu, deuh nyoe?" "Alhamdulillah, meunyoe ot noe lôn tuan mantong peungeuh." Subhanallah. Ot noe 92 umu, ot noe mantong peungeuh. Inilah satu bukti, "La in syakartum la azidannakum." Karena di masa muda beliau selalu neupaké mata kepada jalan yang diperintahkan oleh Allah, tidak menyia-nyiakan kesempatan atau nikmat yang Allah berikan. Maka ingat, geutanyoe manusia pada umumnya, andai kata watée mantong muda teuh, tajaga pandangan mata, tajaga babah, tajaga geulinyueng, tajaga jaroe, seluruh anggota pada tubuh ini gét tajaga watée mantong muda, han teupéh ngon maksiet, han teupéh ngon dosa, maka watée tuha giliran Allah yang menjaganya. Muda tajaga keudroe, watée tuha Allah bantu, Allah jaga, dikarena kita tahu cara penempatan di atas nikmat yang telah Allah berikan. Itu satu. "Wala in kafartum inna adzabi lasyadid." Apabila kalian ingkar, makna ingkar, makna ingkar, salah penempatan. Neubi mata lé Allah, neuyue kalon nyang gét-gét, takalon nyang hana gét. Toh contoh. Contoh, takalon sesuatu yang diharamkan. Uroe nyoe umumnya kan menggunakan media sosial kan, mandum bak media. Banyak konten-konten yang berbau negatif, yang memang watée takalon itu mengandung kepada dosa, keunong desya. Nyang keu atra nyan takalon, nyoe kheueh makna geutanyoe tidak mensyukuri nikmat Allah dari bagian mata, sisi mata. Nyan hana teungku. Nyoe kheueh makna ingkar. Ini kan diharamkan, kenapa engkau melihatnya? Inilah makna daripada geutanyoe ingkar terhadap nikmat mata yang diberikan Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe ka ingkar, "Inna adzabi lasyadid." Sungguh azab lôn itu pedih, kata Allah. Maknanya, seumaken umu geutanyoe meutamah, mata seumaken rabon, seumaken rabon, seumaken rabon, bacut, bacut, bacut. Cuma neutanyong lé droeneuh meunoe, "Teungku, uroe nyoe takalon aneuëk miet, aneuëk miet kôb le nyang pakai kacamata?" Nah, itu pertanyaan. Tingkat SD aneuk miet ka keunong kacamata. Apakah juga mereka ditanggungkan akan dosa oleh Allah Subhanahu wa Taala? Itu pertanyaan. Maka jawabannya simple. Kepada aneuk miet nyang gohlom balek, Teungku, tidak ditanggungkan Allah akan dosa mereka. Lalu bagaimana terhadap mereka nyang ka keunong peunyakét? Manyak kon. Manyak kon keunong peunyakét. Contoh, mata. Maaf. Nyoe umi ayah payah neugaréh. Dari kelakuan orang tuanya, imbas dari kelakuannya, anak yang menanggung dosa, na'udzubillah. Makanya nyoe hati-hati mi meutuah. Meunyoe ka tatu'oh konsep dalam kehidupan, sungguh udip itu indah, cukup lagak. Itanyoe sibuk ngon tapeubuet desya, ureueng syik ya, ureueng syik. Peue salah aneuk itanggong dosa geutanyoe? Tanyoe nyang peubuet desya, tanyoe nyang sering lam maksiet, geutanyoe nyang menyia-nyiakan nikmat Allah, tetapi kenapa mereka yang harus menanggung beban? Mereka yang harus menanggung siksa. Sayangilah aneuk geutanyoe mi meutuah. Maka na lam keuluwarga mi, na lam keuluwarga. Itanyoe ureueng-ureueng ka keuseuringan. Sudah terlalu sering keluarganya itu ditimpa musibah keunong peunyakét, sehingga bak saboh uroe ikheun lé peurumoh, "Ayah, pakon lé aneuk tanyoe siat-at sakét? Pakon lé aneuk teutangga hana goe sakét-sakét, hai na sakét, oh treb-treb sigoe. Pakon aneuk tanyoe siat-at sakét?" Inilah teguran daripada Allah Subhanahu wa Taala. Seharusnya geutanyoe bercermin, dosa apa yang telah kita kerjakan sehingga anak mesti menanggung beban dari dosa orang tuanya. Nyoe neugaréh mi meutuah. Supaya tatupat konsep, pakon meunoe keuluwarga lôn, pakon keuluwarga gob kon meunoe. I gob meudeh gob, pakon ilôn meunoe. Inilah kunci daripada kehidupan geutanyoe mi meutuah. Neukalon teuk. Ini fakta ya, fakta. Saboh uroe lôn jak jemput aneuk sikula. Jak jemput aneuk sikula. Meurumpok ngon sidroe bapak-bapak. Neukheun bak lôn, "Bu, Teungku neumeudoa keu aneuk lôn." "Pakon?" "Aneuk lôn sakét, na'udzubillah summa na'udzubillah. Aneuk lôn sakét, dirawat di rumoh sakét Doktor Fauziah Bireuen 3 malam. Han ék ditangani, dirujuk keu rumoh sakét Zainal Abidin Banda Aceh ka 4 malam." Lôn tanyong ilôn, "Peue sakét aneuk droeneuh, Bapak?" "Keunong gula." Ureueng syik lôn. Dari pendengaran kita, watée tadeungoe lé geutanyoe peunyakét gula, kencing manis, itu kan sudah lumrah. Nyan peunyakét ka umum, han lé teukeujot tanyoe. Tapi ada sesuatu yang mencengangkan kita. Teucengang teuh, putra, lôn tanyong lé lôn, "Ayah, sinyak droeneuh nyang keunong peunyakét gula nyan padum umu?" "Umu sinyak padum?" "Sithon siteungoh." Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Pane peunyakét gula aneuk manyak mantong mirah? Itu pertanyakan pada diri kita. Bercerminlah kepada cermin agama yang mana tapeugét filter lé geutanyoe. Sejauh ini berapa besar dosa yang telah aku kerjakan? Makanan nyang lôn puwoe u rumoh, peu kheueh atra gob, peu kheueh atra lôn cok tanpa sepengetahuan pemiliknya? Itu mulai cermin, cerminan. Supaya mangat bék keunong peunyakét mi meutuah. Mi, sebenarnya kan udeb nyoe hana peunyakét, hana. Peunyakét tuboh, peunyakét tuboh yang sebenarnya ya, neusimak. Yang pertama flu, pilek, demam, sakit kepala, kecapean. Flu, demam, pilek, sakit kepala, kecapean. Limong boh. Nyang keunyan peunyakét. Nyang keunyan peunyakét. Cuman kan kalian bertanya kan, lalu lagée kencing manis, stroke, asam urat, apa lom, rematik, kolesterol. Nyan pane? Nyan geupeunan deungon peunyakét maté. Nyang keunyan peunyakét ngon tamita keudroe ureueng syik lôn. Enteuk akan kita bahas pat iduek peunyakét. Kenapa berkaitan dengan penyakit? Karena sumbernya Nyoe keuh buleuen suci, maka peusuci nyoe ilée. Nyan tujuan taneuk peugah. Ngon peunyakét nyan, makanya ureuëng teungku, meunyoe ka lheueh geupeubuet desya, menjadi sarang penyakit bagi tuboh. Geutanyoe bertaubat, bertaubat kepada Allah, melakukan ibadah salat. Watée geutanyoe taseumbayang, Allah neupeurintahkan kepada para malaikat untuk neuyue cok desya. Neuingat, neuyue cok desya. Dosa geutanyoe neuyue kuet lé Allah bak malaikat, neuyue peuduek ateueh pundak. Watée taseumbayang, duroh, duroh desya nyan. Desya nyan teungku, pandangan secara hakikat. Pandangan secara nyata ateueh keulakuan, itulah keulakuan berbuat dosa. Tapeubuet desya, hakikatnya itulah dosa yang menumpuk. Ketika geutanyoe taseumbayang, dosa nyan mulai berjatuhan, berguguran. Peunyakét bunoe. Neupeurintah lé Allah bak malaikat, cok malaikat desya nyan mandum, bungkôh mé jak boh keudeh u laôt. Neucok lé malaikat mandum mé meutuwah, neuba keudeh u laôt, neuböh. Ka. Andai kata ipajoh lé Iblih, nyang pajoh desya geutanyoe, Iblih nyan meuledak, beureutoh. Nyang keudum hayeue dosa manusia. Ka. Eungkôt, dosa nyan neuböh ateueh laôt, ipajoh lah lé eungkôt. Ipajoh lé eungkôt, dosa-dosa manusia ipajoh lé eungkôt. Ka. Singoh ijak ureuëng meulaôt keudeh u laôt. Dijareng lom eungkôt nyan, ipeuék lom keunoe, alheuh nyan tabloe lom lé geutanyoe. Ka meunan? Tentu saja tidak demikian. Lôn bi contoh kecil mantong. Umpama nyang pajoh dosa tanyoe kan eungkôt rambeue. Nyoe contoh. Kon biet-biet. Bék teungoh ka han teujeuet bloe eungkôt rambeue droeneuh. Teuh geubloe eungkôt rambeue lé lakoe takheun nyoe. Keupeue eungkôt nyoe neubloe, geupeugah teungku nyan malam nyan ka eungkôt rambeue ipajoh dosa. Contoh. Ipajoh lé eungkôt rambeue, eungkôt rambeue nyang pajoh dosa nyan icok lé neulayan, ipuwoe lom keunoe u darat. Geutanyoe nyang beutôi-beutôi beutaubat bak Allah, han lé tapeubuet dosa nyang sama. Dosa bunoe ka neuböh keudeh, tanyoe han lé taulang dosa nyan. Sungguh geutanyoe akan neujaga lé Allah Subhanahu Wa Taala. Watée tajak mita eungkôt, hawa teungkôt rambeue. Dalam iéleumé Allah, eungkôt rambeue nyan ipajoh dosa bunoe. Itanyoe hawa teungkôt nyan, tajak tanyong teuh bak ureuëng ka eungkôt, "Pak, padum yum eungkôt rambeue nyoe?" "120 ribée yum." "Ma hana péng lôn." "Nyang na péng padum?" "25 ribée." Ikheun lé ureuëng ka eungkôt, "Pak, meunyoe 25, eungkôt biléh, Pak." Artinya apa? Allah hana neubi bloe lé eungkôt nyan. Karena tanyoe sudah bersih, menjaga diri dari perbuatan dosa, han lé tapeubuet, maka Allah hana neubi pajoh eungkôt nyang roh tabloe biléh. Nyoe meunoe hakikat dalam kehidupan mi meutuah. Gét tajaga droe, Allah pun neubantu neujaga geutanyoe, sehingga tidaklah tersentuh daripada penyakit. Adapun penyakit-penyakit nyang brat-brat teungku, taulang lom, tabloe lom eungkôt nyan. Maka nyang le bloe eungkôt-eungkôt meuhai, kebanyakan ureuëng kaya. Maka bukon tajak peugah ureuëng kaya le dosa, tidak. Kureueng bisa menjaga diri dari perbuatan yang berdosa sifatnya ureuëng silot. Nyang meunan cara. Gét tajaga, Allah neubantu jaga. Maka penyakit-penyakit yang kronis-kronis kan, lagée lôn tuan peugah bunoe, penyakit stroke, gula darah, kolesterol, asam urat, darah tinggi, itu namanya penyakit mati. Pakon penyakit maté? Karena penyakit nyan mubaroe puléh apabila ka maté teuh. Ipreh maté ureuëng. Nyoe meunoe ureuëng syiek lôn, semua kita takut kepada penyakit. Mandum teuyo, mandum. Ya, hana ureuëng nyang hana yo keu penyakit nyoe. Makanya, watée ka keunong ureuëng ka keunong penyakit, treb menderita karena penyakit, ikheun lé gob. Neusaba Teungku supaya bisa menjadi pengampunan bagi dosa yang pernah kita kerjakan. Geupeuamphon desya dengan sakit. Maka meunyoe ureuëng syiek lôn hana galak keu peunyakét, tinggalkan segala yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Taala. Giatlah geutanyoe dalam mensyukuri nikmat yang diberikan Allah, dan terus kita tingkatkan ibadah. Oh, apabila lôn memang ureuëng ibadah, sempurnakan setiap ibadah. Sehingga gét hubungan geutanyoe dengan Allah, jiwa dan tubuh pun akan menjadi sehat. Itulah harapan geutanyoe bersama. Ureuëng syiek nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Salam ma'assalam sama-sama geutanyoe alamatkan dalam leumong sidroe aneuëk yatim yang diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa Taala, Habibina wa Syafi'ina wa Dzukhrina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama-sama tameulakée bak Allah, kiranya Allah neucurahkan akan nikmat, rahmat, sejahtera, dan kasih sayang-Nya kepada Nabi yang kita cintai, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga Allah curahkan kepada keluarga dan para sahabat beliau sekalian. Dan juga hana pernah tuwoe tanyoe doa kepada para alim ulama, baik itu ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama yang muktabar, dan ulama uzzaman, ulama yang mantong Allah keubah di teungoh-teungoh geutanyoe, gunanya ialah untuk pegangan geutanyoe manusia, untuk terus kita sempurnakan itikeuet kepada Allah dan kepada agama Allah Subhanahu wa Taala. Itikeuet beujroh. Inilah lewat koordinir daripada para alim ulama. Maka selalu kita doakan, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Sayyidi, ya Maulana." Apabila na di kalangan ulama nyang bak saah nyoe dalam keadaan kureueng sehat, ya Allah, kamoe rakyat Aceh menjadi saksi atas kealiman mereka. Ya Allah, angkatlah penyakit mereka, sembuhkanlah, ya Allah, ulama kamoe. Andai kata para alim ulama kamoe dalam keadaan lemah, kuatkan, ya Allah. Ya Allah, selalu lindungi para alim ulama kami, bil khusus ulama nyang na di Aceh. Adapun ulama nyang ka neuwoe bak Allah, pula hana pernah tuwoe geutanyoe aturkan doa, "Ya Allah, neuteurimong kheueh ulama kamoe nyang ka neupeulikot kamoe meundahului neuwoe di hadapan Droeneuh, ya Allah, tempatkan mereka dalam syurga-Mu, ya Allah Subhanahu wa Taala." Tapeugah bak Allah. Neukalon mi, semakin hari jumlah ulama itu dikurangkan terus oleh Allah. Siuroe keu siuroe neupeukureueng. Artinya demikian kepada ilmu pengetahuan agama juga terus akan mengalami pengerosotan. Terus dia itu akan mundur. Bukan kemajuan. Meninggal ulama ini kemunduran dari ranah keagamaan. Nyoe keumunoe kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Merosot habéh tu. Sidroe-sidroe ban mantong. Ipat nibak thon 2024. Nyoe peureulée taulang sabe teungku. Bahkan di mana pidato sabe lôn peugah tanyoe. Sabe lôn peugah. Supaya kita agak sedikit, peukheun ada kesadaran. Dit na ka ulama nyang ka neucok pulang lé Allah Subhanahu wa Taala. 2024, yang pertama Abu Keumala, yang kedua Walid Husaini, yang keulhée Ayah di Jeunieb, yang keupeuet Abu Lamkawe, yang keulimong Abu Madinah, yang keenam Abuya Abdus Salam Aceh Selatan. Nam droe lampu keagamaan dipadamkan oleh Allah bak thon 2024. Itamong 2025, awal tahun 2025, kembali Allah padamkan lampu penerang keagamaan nyang rayeuk. Allah, ya Tuhan. Teungku Haji Usman bin Teungku Ali, atau yang kerap dikenal disapa dengan lakab Abu di Kuta Krueng. Allahummaghfir lahu, ya Allah. Watée taseubut nan beliau seusak tadeungoe. Do teuh. Dub nan mantong keberadaan beliau di teungoh geutanyoe, dit noe Teungku meutuwah meutheun bala dum. Tapi uroe nyoe beliau ka neucok pulang lé Allah. Weueh, hana ureuëng hana klik Teungku. Siuroe lom, di hari yang sama juga Allah panggil seorang ulama besar di Aceh Jaya, Teungku Haji Asnawi bin Teungku Ramli, Aba Asnawi di Lamno. Pada hari yang sama, kembali Allah panggil seorang ulama di Blangkejeren, Aceh Singkil. Beliau termasuk salah seorang murid daripada Abuya Muda Wali geutanyoe di Labuan Haji. Siuroe lhée boh lampu neupeulon lé Allah. Coba bayangkan. Keu seuningoh jih, kembali Allah padamkan seorang guru bak dayah Paloh Geudeng, ka neucok lom. Baroesa musibah, pat musibah woe dari Seunujoh di Abu di Kuta. Gurée geutanyoe yang mulia kembali dipanggil oleh Allah. Ya Allah, ada apa dengan Aceh? Pakon Aceh ukeue nyoe teuh neukalon, ya Allah? Teumakot geutanyoe. Kenapa? Neukalon terus berangsuran ulama itu dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syiek lôn, kepada semua para alim ulama yang kembali mereka ke hadapan Allah dengan satu kalimat mulia kepada geutanyoe mandum, daripada babah geutanyoe masyarakat Aceh, sikrek kalimat, "Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum." Ya Allah, syurgalah tempat mereka, ya Allah, syurgalah tempat mereka. Dét na jerih payah, dét na malém ureuëng dengan para alim ulama, Teungku. Tapi uroe nyoe ulama ka neuwoe bak Allah. Ta-eu bak adat sang-sang na lom ukeue nyoe nyang ulama nyang neuneuk cok pulang, ya Allah. Neupeupanyang ulama kamoe, ya Allah, nyang teungoh sakét. Ya Allah, bék ilée neucok ulama kamoe, ya Allah. Kamoe sangat putôh harapan ketika ulama ka neuwoe bak droeneuh. Seolah-olah tali pegangan kami terhadap agama-Mu, ya Allah, sudah mulai hampir putus, ya Allah. Nauzubillah. Nyoe meunoe harapan mi. Sedih. Hana ureuëng mi, hana ureuëng nyang hana klik. Meuninggai ulama, hana ureuëng hana klik. Baik itu mereka murid langsung ataupun tidak langsung, semuanya menangis. Kon cuma ureuëng Aceh nyang klik, meu'ah, Nasrani iklik, walau kon mandum. Mereka yang paham apa fungsi ulama. Maka geutanyoe mi tacoklah keuseumpatan. Mantong ulama nyan neukeubah lé Allah. Meunyoe nyoe hana ramé lé mi. Meusé neutanyong lé droeneuh, Teungku, na ramé mantong ulama di Aceh? Hana lé, Teungku. Hana lé. Mubék salah lôn nyang leting-leting nyan, Teungku meutuwah, nyang leting-leting nyan. Teungoh tapeugah nyoe geutanyoe payah tameureunong, Teungku, dét na tinggai ulama di Aceh, hana ramé lé mi meutuwah, hana ramé lé. Makanya kesempatan kita itu semakin besar sebenarnya. Makin rayeuk kesempatan, Teungku, taluangkan watée beuleubeh rayeuk, peusaboh droe dengan para alim ulama. Neucok iéleumé ulama mi, neucok. Kalau terus-terusan secara berangsuran, pakon Teungku neupeugah na lom ulama nyang neuneuk cok pulang lé Allah, pakon meunan Teungku? Mi, itu disesuaikan dengan peradaban manusia. Jeuet ta-analisa keunan, walaupun kon keunan, tapi analisa itu tidak salah. Karena peradaban geutanyoe di Aceh umumnya ateueh merosotnya moral dan akhlak, seolah-olah geutanyoe mi ka tapeulikot ulama. Meunyoe ka tapeulikot, hana lé tadeungoe. Ban hana lé tadeungoe, itu moh aneuëk-aneuëk manusia yang berani melawan ulama. Lôn cuman bisa lôn informasikan atau informasi nyang lôn teumé bak jalan di sepanjang lôn jak pidato, rab béh Aceh lôn raun mi meutuwah. Dari buleuen 9 uroe nyan mi. Ya, beudôh seutat phon buleuen Maulid, nyoe malam nyoe peunutôp nyoe. Peunutôp. Ka seb lé lôn istirahat, ya, lôn ibadat-ibadat keudroe lôn. Ummi, di sepanjang perjalanan lôn teumé informasi-informasi di mana kecintaan kepada para alim ulama ada tempat-tempat yang sudah mulai pudar, nauzubillah. Na tempat di Bireuen, di Bireuen. Bék lôn peugah keucamatan toh mi beuh, bék lôn peugah keucamatan toh, takot hana gét ngon Pak Camat teuh. Di Bireuen, peue treuk peugah? Peubuet teuh u dayah uroe nyoe, nyan bahasa. Tajak beuet kitab kuneng, bangai. Kitab kuneng nyan soe peugét? Soe karang? Ulama. Ulama nyan keu manusia cit. Manusia keu na salah cit. Keupeue inan tameudong? Lôn tanyong ilôn hai geulanteue hai. Meunyoe kon hinan tamumat, pat cit tamumat? Quran dan hadis. Rukon seumayang lam Quran halaman padum bak surat peue na geupeugah? Ka jaweueb bék kupéh keu ngon glah. Kan pokok jih nyang keumeunang. Keu ikah jeuet ka seumayang pat ka eu. Pat jeuet keu ikah ka seumayang, rukon seumayang, cara tueng ie seumayang seucara sempurna, nyan pat teuh jeuet keu. Peue atra geupeurunoe lé yah keu. Ureuëng nyoe ka beurani di Aceh, di Bireuen. Bahkan na itijeuet tanyong teungku, itijeuet tanyong. Tapi bèk lôn sebut nama. Mereka mengkhawatirkan posisi mereka. Peue beutôi nyan ulama, nyan dum ka beurani. Aneuk Aceh, aneuk Bireuen. Nyan bagi awaknyan, meu'ah. Walau ipakèk keupiah. Watèe iteubiet ipakèk nyoe cit. Bak awaknyan péng sabé hana hareuem. Nauzubillah. Ganja hana hareuem. Karena ganja nyan ôn kayèe. Penyesatan kembali terjadi. Nyoe keuh nyoe. Neucok ulama teungku, jahé manusia. Nyoe keuh gadeuh nyoe. Barakon meutameulumpo tan bab-bab nyoe, uroe nyoe ka deuh. Di Bireuen lom, nyan cukôp sakét nyoe. Cukôp sakét. Seupeuninggal Abu geutanyoe di Blang Bladeh. Itu menjadi bukti nyoe. Semua kita paham, semua kita tahu. Ketika Abu geutanyoe di Blang Bladeh neuwoe bak Allah, mulai kocar-kacir di kalangan ureuëng meukeupiah. Sagoe jih peuteuntèe huköm keudroe, idéh peugah huköm keudroe, idéh peugah huköm keudroe. Hana lé na panutan, peugangan nyang kuat di Bireuen hilang. Lôn pidato ilôn malam maulid, maulid baroesa di Kabupaten Pidie. Lôn peugah bak ureuëng nyoe di Pidie, neujaga sidroe paténg teuk beuh. Saboh paténg lampu penerang keagamaan di Kabupaten Pidie Jaya, nyan neujaga beugöt syara lôn, neujaga. Ipat i Bireuen, kamoe nyang ka gadôh. Kocar-kacir tu. Kocar-kacir. Sidroe Abu Tu beurangkat, dek na kaco dum teungku. Ranah-ranah keagamaan abéh kaco, centang perenang tu. Hebat. Maka uroe nyoe kembali Allah cok ipat di Pidie Jaya, di Lamno. Seolah-olah teungku meutuah, seolah-olah. Tanyoe nyoe neuneuk biarkan lé Allah. Karena han tatueng lé peunutoh peutuah daripada alim ulama. Maka seolah-olah ka meulhö ju sabé keudroe keuh beuh, ka keuh hana keuh keudéh. Toh kucok pulang mantong daripada ka peulikot, daripada ka hina, toh kucok pulang. Neukalon mi, lautan manusia. Itu saksi teungku. Tanyoe mandum jeuet keu saksi. Bahkan droeneuh pun na neubeurangkat keudéh u Kuta Krueng, neukalon bagaimana manusia. Peue na yue jak? Peue na pernah, maaf, maaf. Neukalon kemuliaan. Allah tinggikan derajat bukan hanya di masa hidupnya. Ka neuwoe bak Allah mantong neupeumulia lé Allah. Peue na pernah, peue na pernah, barangkali ulama jeuet, barangkali jeuet. Peue na pernah droeneuh neudeungoe, neukheun lé ulama nyan bèk tuwoe droeneuh, nyang cok tarekat bak lôn, singoh teuh meulinggai lôn, bèk neuwoe-woe inoe neudom. Na pernah deungoe? Hana. Bahkan ureueng inong, maaf. Oh, takira ureueng inong peubuet, peubuet keunan. Oh, kamoe jak Samadiyah, Teungku pulang malèe. Neusitam siat. Ureueng inong nyang jak u Kuta Krueng nyan, neuseutôp moto bak jalan, neusitam. Ah, peubuet ureueng inong keudéh droeneuh hana amphon jak woe, neusitam teungku. Atau suami. Lé suami geukheun kan, maka hana peureulèe droeneuh keudéh. Nyoe, meunyoe bak ulama teuh hanjeuet tajak. Meunyoe bak kaplat-kaplat maté, sini yue jak. Nya. Nyan soe yue teungku até karena kecintaan kepada alim ulama. Nyang klik kon Aceh, kon manusia. Langét jimoe. Para malaikat neutreun keunoe u bumoe meuploh ribèe teungku neupeutreun neuteubiet ie mata. Neukalon jasad para alim ulama ketika ka wafeuet ka meuninggai. Jiklik. Ubena ureueng teumoe-moe ba-e mandum ingat keu Abu, "Ya Allah, hana cok pulang ulama kamoe." Nyang hana meuteumé jak geuleueng doa seumbahyang gaib di mana saja, demikianlah kemuliaan. Maka beda ngon maté keunoe, maaf. Ya? Ngon maté keunoe beda that nyoe. Bèk lé kupeugah ureueng-ureueng biasa mantong kan. Lôn mantong nyang hana biasa nyoe. Umpama tiba-tiba umpama tameulakèe bubèe, droeneuh bèk galak that nyoe ateueh gob. Umpama meunoe. Teungoh iduek-duek bak keudè kupi kan. Ideungoe beurita Teungku Putéh ka meuninggai. Nyan awak bak keudè kupi hana mandum ti nyang klik nyang maté-maté. Meunyoe na klik nyang keusidroe. Nyang laén ikhém keudroe. Kheun lé awak meukat mi, awak ka kuraja dah goe, Teungku Putéh meuninggai ka klik, ka khém awak ka. Oh, kiban Teungku khém kèe, gobnyan sagai pidato, tapi tangkurak kèe saja. Meukayét. Tapi ulama meuninggai hana ureueng nyang hana mo teungku. Han lé teubiet ie mata tanyoe meunyoe ulama ka meuninggai teungku, nyan keuh munafék. Ciri-ciri munafék teungku. Meuninggai alim ulama han lé teuklik, han lé seudeh geutanyoe. Nyan keuh nyang munafék nyang han turi. Makanya ureueng syiek lôn neucok ju ileumèe kepada ulama-ulama yang masih tersisa. Geutanyoe khawatirkan nanti akan terus ada ikutan daripadanya, terus secara berangsuran dipanggil kembali oleh Allah. Memang dunia atau Aceh atau apa saja provinsi, uroe nyoe teungoh diambang fitnah besar di akhir zaman. Tanyoe tapeugah Aceh mantong. Ha? Tameulakée beujiôh bala daripada Aceh nanggroe mulia nyoe. Amin ya Allah. Takzim kemuliaan kepada para alim ulama di mana pun mereka berada, selalu dalam doa geutanyoe masyarakat Aceh pada umumnya. Takzim kemuliaan kepada Abu Rohani kita, Abati, selaku pimpinan dayah, pimpinan majelis taklim yang dalam keadaan kurang sehat, selalu dalam doa geutanyoe masyarakat, mudah-mudahan Abati segera diberikan kesembuhan dan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Taala dan diberikan panjang umur oleh Allah. Amin ya Allah. Pada geutanyoe bersama, jangan senggan-segan untuk mendoakan para alim ulama. Bék pernah bosan doakan. Bahkan sunat hukumnya mendoakan ahli ilmu, ureuëng malem. Sunat lakée beupanyang umu tu. Nyang keu ureuëng malem. Demikian kepada pimpinan keagamaan tingkat gampông geutanyoe yang mulia, Gampông Blang Tambu. Semoga pimpinan-pimpinan keagamaan, teungku-teungku imum selalu diberikan perlindungan oleh Allah. Demikian kesabaran. Amin ya Allah. Demikian takzim kepada perangkat desa, baik tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha itet lé uroe juga kebagian. Syiek putik tuha muda geutanyoe bersama terus bahu-membahu memberikan dukungan untuk menetralitaskan suasana gampông dan terus meningkatkan kualitas gampông geutanyoe yang mulia. Mudah-mudahan di ateueh perjuangan geutanyoe bersama, aneuk muda juga ikut ambil ya peran untuk sama-sama kita tingkatkan gampông beumeurumpok titel Baldatun Thaibatul Warrabbul Ghafur. Amin ya Allah. Selanjutnya takzim kemuliaan kepada yang mulia gurée geutanyoe bersama, Walid Zakaria Al-Hanafi. Beliau memang tidak asing. Yang pertama, khas beliau, khas beliau. Ôk. Panyang ôk. Ilôn meunyoe meurumpok ngon gobnyan, iya lôn. Karena beutôi-beutôi memang singa mimbar, pemberani, pembela kebenaran. Bahkan meunyoe peugah lé gob, Engku Putéh dakwah kok kreueh-kreueh, hana kreueh Engku Putéh, kreueh that Engku Zakaria. Leubeh parah gobnyan lom. Gobnyan meunyoe ka geukheun A, hana lé surot. Hinan ka keuhinan. Diancam, itimbak barang kapeue, ikée han kueh, bah bubrok u lam penjara, nyan teuma laén lom nyan. Meunyoe lôn mantong na surot. Ha? Igeureuntak lé gob ka yo lôn kan. Nyoe gobnyan hana yo teupeu nyan. Maka sama-sama kita doakan, mudah-mudahan beliau selalu diberikan perlindungan oleh Allah dan terus bisa memperjuangkan kebenaran dalam agama Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Ureuëng syiek nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, juga kemuliaan kepada hadirin mi dan ayah, ureuëng syiek-ureuëng syiek kamoe nyang ka berhadir, demikian adik-adik kamoe, aneuk-aneuk miet, marilah sama-sama taduek siat mi tadeungoe ceramah agama, di mana tameulakée bak Allah di ateueh penyampaian beunalah manfaat kepada ulôn tuan yang menyampaikan, dan kiranya adalah manfaat kepada seluruh hadirin yang mendengarkan. Di ateueh tapeugah nyoe mi, taduek siat daleh pi dakwah malam nyoe hana treb. Hana treb dakwah mi. Beu-beu saho mantong tapeugah kelebihan dengan persiapan menyambut bulan Ramadan, tapeugah aturan main dalam Ramadan beu. Insya Allah takbir tawoe. Malam uroe raya ka jiwoe. Maka neuduek siat dang-dang neupreh takbir. Asai ka takbir, nyang ka seuleusai ka jiteuek woe. Ureuëng syiek lôn nyang meutuwah nyang berbahagia, lôn tanyong lé bak droeneuh. Malam nyoe, buleuen padum? Malam nyoe buleuen, peue ilée droeneuh? Hana paih. Kan na neueu bak gamba nyoe, hana ka lagée kon bak gamba ureuëng nyoe. Tam ramah lam gampông nyoe. Iji neueu bak gamba teutap laén, teutap laén nyoe. Meunyoe neueu langsong nyoe memang laén teuk. Meunyoe peureulée beulaén lom, neujak u rumoh laén lom teuk. Nyang bèk lé neutanyong, bèk lé neutanyong. Mi, lôn tanyong bak droeneuh. Malam nyoe geutanyoe beurada pada buleuen padum? Kon bèk lé, jeuet peugah haba awak masyarakat inoe jeuet? Hana bisu ka? Ah, maka jih deungoe dakwah bèk lagèe guda takengon, guda takengon meunoe, ha? Malam nyoe tanyoe buleuen padum nyoe? Ha? Buleuen 12. Nyoe ukeue neupeugah dakwah teungku kan? Hinan neuyue duek ureueng deungoe. Nyoe neupeugah panggong di Aceh Teumieng, ureueng nonton inoe Peureulak. Habéh paih. He, meutatanyong pih di seupôt idéh kan, nyang teungeut meutateupeue tantang meuninggai tadi. Malam nyoe buleuen padum? Buleuen 2. Malam nyoe buleuen 8. Malam nyoe buleuen 8. Beubiasa udeb geutanyoe deungon sinar Islam yang dicahaya, yang peunoh deungon cahaya syariat. Udeb geutanyoe ngon cahaya syariat, deungon lampu peuneurang keuagamaan. Masa buleuen ka neujak peugah buleuen 2, buleuen 2 pane buleuen geutanyoe nyan? Jak taitong. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Syakban, buleuen 8. Ka jih meuté tanyong mi peue buleuen nyoe, teuingat ju keu buleuen droe di buleuen Arab. Nyang meunan supaya terbiasa. Enteuk aneuk-aneuk geutanyoe pun lagèe nyan teungku. Maka taneuk puwoe keulayi marwah Aceh uroe nyoe bacut-bacut teungku, bacut-bacut. Geutanyoe identik that, terikat dengan keagamaan. Itulah bangsa mulia nyoe. Ureueng syiek lôn. Malam nyoe tanyoe ka buleuen 8, jatuh yaitu buleuen Syakban. Aceh umumnya geutanyoe Aceh na taperingati malam Syakban, yaitu pada malam 15 Syakban atau yang dikenal dengan malam Baraah. Meunyoe di Aceh malam Burat, nyoe malam nisfu Syakban. Bèk lé lôn tanyong, na seumbahyang nisfu nyoe seumbahyang sunat tasbih? Seumbahyang sunat tasbih, alhamdulillah. Ureueng syiek lôn, malam nisfu Syakban itu dengan neupeunan dengan malam pembebasan. Apa yang dibebaskan oleh Allah, itulah dosa atau segala kesalahan yang pernah geutanyoe kerjakan. Malam nyan neubuka peluang atau meunyoe urutan hari, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Hameh, Jumat, Sabtu. Ulang ya. Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Hameh, Jumat, Sabtu. Hitungan hari, bak uroe Senin, lheueh seumbahyang asar atau watèe asar, deungon uroe Hameh, watèe asar, dua boh watèe nyan, tugas malaikat mengumpulkan amal geutanyoe untuk neupeuék u langét. Senin, Hameh. Menjadi alasan tertentu ateueh Nabi geutanyoe berpuasa Senin Hameh. Makanya, uroe Senin Teungku meutuwah, nyan bak poh 4 seupôt nyan neupeuék amal manusia keudéh u langét. Uroe. Adapun hitungan bulan, dari Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Syakban, Ramadan, Syawal, Zulhijjah, Zulqa'dah, Zulhijjah. Nyan ureueng syiek lôn, 12 buleuen nyan, urutan pengangkatan amal manusia terdapat pada buleuen Syakban. Malam, nyoe contoh, uroe nyoe tanggai 14 buleuen Arab, buleuen langét 14. Bunoe uroe peue? Uroe Senin, uroe Lasa. Lasa bunoe. Bunoe tanggai 14. Bak watèe meugreb that nyoe, meugreb, nyan ka itamong 15. Nyan watèe meugreb nyan, Allah Subhanahu wa Taala neupeurintah kepada malaikat untuk kembali mengumpulkan amal perbuatan manusia yang tercatat selama setahun putarannya. Neupeuék lah lé malaikat keudéh u langét Teungku meutuwah. Peubuet keudéh u langét, adapun amal-amal yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala, maka neupeurintahkan untuk neuyue tuléh bak Lauhul Mahfuz. Tuléh. Peue mandum neuteurimong? Tentu saja tidak. Hana mandum neuteurimong, Teungku meutuah. Makanya bak malam nyan watée mugreb, ubena para alim ulama, orang-orang saleh, semuanya menangis, memohon keampunan daripada Allah, meningkatkan ibadah mereka, mengakui kesalahan-kesalahan yang pernah mereka kerjakan, kesilapan yang pernah mereka kerjakan. Neuklik para alim ulama. Inilah contoh daripada para alim ulama kepada geutanyoe manusia, masyarakat. Tanyoe pun tajak u masjid, tajak u meunasah untuk menggelar salat tasbih secara berjamaah, walau berjamaahnya tidak mendapatkan pahala, karena memang hana sunat berjamaah. Yang namun, tamaba gob untuk sama-sama mengerjakan salat sunat tasbih itu mendatangkan pahala. Rot segi jamaah hana pahala, rot segi maba ureuëng nyan mendatangkan pahala. Tapeugalak ureuëng ramé-ramé taseumayang sunat tasbih. Akan tetapi, geutanyoe-geutanyoe mi meutuwah, cobalah kita pahami. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, istrinya Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, Sayyidina Ali karamallahu wajhah, istrinya Fatimah binti Rasul, anak mereka Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husin. Nam droe aneuëk manusia yang mendapatkan kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa Taala, bak malam nisfu Sya'ban Teungku neusujud. Neusujud, neurôk ie mata, neulakée peungampunan dosa terhadap umat daripada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cobalah kita pahami, malam nisfu nyan geutanyoe pat posisi. Ka jeuet geutanyoe ureuëng syik, semuanya berada di tempat-tempat ibadat. Semuanya sedang menangisi dari dosa dan kesalahan mereka, sedang memohon keampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala, orang tuanya. Lalu bagaimana dengan anak-anak mereka? Nyang agam bak malam nyan peubuet, Teungku, ho ijak. Nyang inong juga demikian, di mana posisi anak kita pada malam tersebut? Ureuëng syik lôn, seandainya kita memahami bagaimana pengorbanan Rasulullah dengan keluarganya untuk keselamatan dan kemaafan geutanyoe di atas segala kesalahan, ureuëng syik lôn payah tamoe. Cit payah taklik ngon. Dit nan Nabi neukhawatirkan. Iyo, Nabi takot-takot geutanyoe dosa hana neupeuampon lé Allah. Makanya disediakan di awal 3 bulan itu yang menggandeng lhée buleuen. Buleuen Rajab, buleuen Sya'ban, buleuen Ramadan. Lhée boh buleuen. Neupeugah lé Rasulullah, "Inna Rajaba syahrullah." Bahwa sesungguhnya itu bulan Rajab buleuen Allah. "Wa Sya'bana syahri." Sya'ban buleuen lôn, kata Nabi. "Wa Ramadana syahrul ummati." Buleuen Ramadan adalah buleuen istimewa untuk umatku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ureuëng syik lôn nyang meutuwah nyang berbahagia. Malam nisfu Sya'ban, ubena amal ka neupeuék lé malaikat keudeh u langét. Ada di antaranya amal nyang neutulak oleh Allah Subhanahu wa Taala atau hana neutueng mi. Soe teuma ureuëng nyan? Maka sama-samalah kita pahami, kita dengarkan, apabila memang roh kriteria-kriteria roh geutanyoe, ureuëng-ureuëng nyang hana neuteurimong lom amal ibadah geutanyoe, maka mudah-mudahan sedikit tergugah hati kita untuk terus geutanyoe upayakan dengan jalan bertobat untuk supaya terus diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syik lôn, nyang pertama, bak malam nisfu, ureuëng nyang han geutueng amal ibadah lé Allah, yaitu ureuëng nyang berlaku syirik. Toh syirik, Teungku? Syirik orang yang menyekutukan Allah. Ureuëng nyang peuseukutu Allah, peusyarikat Allah, na'udzubillah. Nyan geukheun syirik. Ureuëng syik lôn, di Aceh, di Aceh, mantong na saboh-saboh teumpat, watée akhé thon, sie keubeue jagat, keubeue jagat, sie cok ulée tiek u laôt. Syirik. Percaya kepada sesuatu yang bisa mendatangkan manfaat dan mudarat. Syirik. Kenapa? Karena tauhid geutanyoe, Ahlus Sunnah wal Jamaah, nyang meuitikeuet Ahlus Sunnah, Teungku, geutanyoe han rhot siôn-ôn kayée, siôn-ôn kayée han rhot tanpa izin daripada Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keu nyan tauhid. Bék beuôk-beuôk patéh lé teungku. Nyan kana pernah lôn peugah lam pidato teungku. Geutanyoe taneuk peugét pesta, nyoe ka sering that lôn peugah. Watée taneuk peugét pesta teungku, tiba-tiba itôh ujeuen ngon gét raya. Pesta, peuet boh tasi leumo. Peuet boh tasi leumo. Jamé taundang 4000 leubeh. Tapeugét pesta, cukup meriah. Aneuk nyang phon tapeukawen. Pajan pesta teungku? Uroe Rabu beungoh. Beungoh Rabu. Bunoe Selasa. Bunoe phon itôh ujeuen teungku. Dari beungoh Selasa rhot ujeuen, cot uroe Selasa ujeuen, seupôt Selasa ujeuen, mugreb Selasa mantong ujeuen, malam Rabu malam nyoe ujeuen, teungoh malam ujeuen, singoh beungoh acara ujeuen, hana pirang. Tanyoe teungku. Maka berbicara masalah tauhid, meunyoe peugah barang gasoe jeuet teungku. Tauhid barang gasoe jeuet peugah. Tapi untuk mengamalkan sedikit. Dét na ureuëng beuet kitab Hikam teungku. Dét na ureuëng beuet kitab Hikam. Tapi nyang laén-laén mantong jeuet tapeubuet teungku. Seolah-olah hana memberi bekas. Lagée-lagée iéleumé nyang tabeuet nyan lagée hana manfaat teungku, naudzubillah. Uroe nyoe tauhid meucarông-carông peugah, mak peubuet han ék teungku. Sampai singoh beungoh mantong ujeuen. Hana kipah-kipah angén brôk saboh. Singoh beungoh, singoh beungoh. Ureuëng nyang peugét khauri, keupala keuluwarga, ka mulai susah. Susah gobnyan, ujeuen hana pirang-pirang, kiban cara nyoe. Jamé 4000 leubeh. Soe jak teuma bak khauri nyoe meunyoe geutanyoe ujeuen. Ka susah, susah. Geudong teuh gobnyan bak pintoe. Geukalon ateueh ujeuen. Ya Allah, ujeuen meutuwah, peubuet keunoe jih. Pakon han ijak ho laén ilée siat. Ha? Ka mulai goyang, goyang. Ijak ureuëng teungku, ijak ureuëng jak pasoe filem barô. Pak, susah that droeneuh? Susah, susah lôn. 4000 jamé, leumo peuet boh kusi. Mulai baroe ujeuen, nyoe beungoh nyoe pesta, uroe nyoe acara, tapi ujeuen hana ipirang. Lôn ka susah. Lôn takot-takot jamé hana ijak meusidroe, nyan sie leumo payah kumuek keudroe. Kan, meupikiran kan? Ijak ureuëng laén. Pak, na peureulée ujeuen bu pirang? Oh, peureulée. Droeneuh bék lé teugambar keupada Mbak Rara nyan, geulanteue nyan, bék lé teugambar keunan. Nyang ka peureunah jak tamong keunoe nyang kaco-kaco nyan, tong nyan. Tong hana meuteupeu tong bi gawa-gawa jih. Kon pirang ujeuen meutamah parah. Peureulée pirang ujeuen, Pak? Peureulée, peureulée, peureulée. Tapi bék neupeugah-peugah bak gob, kan. Peue teuma? Peukeuja han jeuet peugah bak gob. Nyoe resep ureuëng jameun. Peue nyan? Neucok kolor, neutiek cot ubong. Nyan mantong na teungku. Di teungoh-teungoh masyarakat nyoe mantong na resam-resam model meunan. Di bapak nyoe peugah, "Mak ék nyoe man kolor yo keu ujeuen." Hana patéh neutés. Tapi meunyoe jeuet bék kolor barô nyang tuha. Gobnyan jak musyawarah deungon peurumoh geuh. Ho teuma, hai peugah lé awak nyoe ka, meunyoe peureulée pirang ujeuen, yue tiek lu kolor cot ubong. Kheun lé peurumoh, mak ék nyoe, hai peugah meunan. Meunyoe yah jeuet, na lu kolor droeneuh ipak nyang hana lé neupakée keunan nyang beukah punggong nyan. Meuntông lôn kubah hana lôn rhah lom. Mupakat teuk lakoe ngon peurumoh, jak cok teuk lu kolor nyan. Teubiet lam ujeuen teungku peusa dua, tiek cot ubong. Sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh. Pat meukumat kolor, bak ulée parabola meukumat. Geupike gobnyan kon mempan. Ujeuen, ujeuen. Peugah-peugah sabe-sabe ujeuen ka? Peue lé apak nyan nan? Hana kuteupeue kée bunoe na kudeungoe peugah na peutakot-takot tanyoe. Oh, ya peutakot tanyoe ngon kolor cung nyan. Ya, ikheun lé ujeuen. Ka SMS geulanteue sigoe, guru pam. Game. Bék ilée keu pirang ujeuen teungku, parabola, tampông rumoh, rumoh-rumoh, khauri-khauri gadôh. Cok. Tauhid. Makanya kon peugah iéleumé tauhid, peubuet teungku. Segala sesuatu kembalikan kepada Allah. Hana nyang ék bi manfaat dan mudarat. Han ék bi bekas teungku. Suatu apapun melainkan dengan izin, takluk, kudrah dan iradah Allah Subhanahu wa Taala. Mantong tapatéh keupada seulaén Allah, itulah syirik. "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a." Sembahlah Allah dan jangan engkau peusyarikat. Bék tapeusyarikat Allah dengan suatu apapun. Itulah tauhid geutanyoe kepada Allah. Ata nyoe mupire bék, Teungku, na'udzubillah. Maka bak malam nisfu Sya'ban, amal mereka tidak diterima oleh Allah sampai mereka bertaubat dengan sebenar-benar taubat. Itu yang pertama. Yang kedua, soe lom, Teungku, ureuëng nyang han geuteurimong amal ibadah bak malam nisfu Sya'ban? Mereka dengan kalimat kahinan atau meukahin. Kiban muphom, Teungku? Meu'ah. Lôn lakée meu'ah beureuek that. Ureuëng nyang mantong meudukon, mantong meuubat ngon jin. Can di bamé teuntang nyan. Icah, icah nyan. Gurée bék teuga-teuga that, gurée. Bék sampai keudeh u yup itreun teuh nyoe. Oh, slow, slow mantong. Meu'ah beuh, bék beungéh-beungéh droeneuh. Ureuëng nyang mantong meudukon, peuubat gob jeuet lam syariat, jeuet. Tapi peuubat bék pakai syarat. Asai ka meusyarat nyang ka meulaén keusan jih, Teungku. Leubeh-leubeh beuh, leubeh-leubeh. Neuk contoh, neuk contoh. Na sidroe lakoe iba peurumoh. Iba peurumoh. Cara peuubat gob meunoe, Teungku. Peuduek jaroe teuh ulée peurumoh. Soe bak aki, soe bak ulée, soe peunari-nari aneuk kée ka teubiet. Fuh! Teumakot-teumakot ureuëng. Ureuëng kôb jai geunonton. Na lakoe geuh nyan inan. Geukheun lé lakoe nyan peue? Soe, Teungku, nyan? Nyoe nyang tuboh peurumoh droeneuh adalah ata yub bak amplam jih. Kak, geukheun lé lakoe geuh nyan bak peurumoh geuh. Peurumoh geuh nyan teungoh tumboh. Kon ka lôn peugah bak gata, han lôn bi jak-jak yub bak amplam. Keupeue tawék yub bak amplam? Nyang ka hana geutuboh bak amplam toh. Keu leubuet asai meurumpok bak amplam, meuyô teuteuek teuh. Tawoe bak khauri, asai meurumpok bak amplam. Itu nyang igob. Pakon yön keu bak amplam? Geupeugah lé teungku jih, uroe nyan keunong ureuëng inong lôn ata yub bak amplam nyan. Ka hana geupeugah bak amplam nyan? Itanyoe keu bak amplam yo teuh, imu gée boh amplam, cong bak amplam teungeut, hana peue-peue. Maka ka bangai. Nyoe keuh nyoe bahasa, Teungku. Bék lé neumeuseukutu, Teungku. Bék lé neumeusaboh ngon Iblih, singoh efek jih rayeuk that. Tanyoe nyang peuubat-peuubat gob, Teungku, bék lé meungon ngon Iblih, bék tanyong bak Iblih. Tanyong bak Allah Subhanahu Wa Taala. Leubeh lom bak para nabi dan para rasul, leubeh lom bak para alim ulama. Meumada, Teungku, maaf. Meumada deungon neuculok hikmah, neulakée bak Allah, isyarah keupada jaroe. Cok ie, ubé na peunyakét meutajeueb. Maka jih geutanyoe, Teungku, leubeh-leubeh, maaf, maaf. Na biôk masalah, gadôh taloe takue, jak bak dukon. Na gadôh barang, jak bak dukon. I dukon ipeugah aju jih. Nyan nyang cok ureuëng toe rumoh droeneuh. Hai tameulhö. Tiep uroe na ureuëng meulhö gadôh patéh haba dukon. Nyoe dukon-dukon model meunan ureuëng nyang meusaboh deungon Iblih, deungon syaitan, sebelum mereka bertaubat, bak malam nisfu Sya'ban tidak diterima amalan mereka. Nauzubillah. Nyan nyang keudua. Nyang keulhée, nyoe tajam-tajam tapeugah, sabab tujuan dan peugah Ramadan. Nyang keulhée, ureuëng nyang durhaka keupada suami. Peurumoh-peurumoh nyang durhaka keupada lakoe. Nyan durhaka nyan, Teungku, sebelum kalian bertobat, meminta maaf kepada suami kalian, malam nisfu Sya'ban, han geutueng amal ibadah droeneuh. Ureuëng syiek lôn, sehina apapun suami kalian, itulah ladang syurga bagi kalian. Bék ban ka hana péng lakoe, su-su ka meulaén nyoe tapeugah haba. Na keujadian, na keujadian. Sidroe ureuëng inong, Teungku. Taroklah kalau istilah modern, wanita karir. Ya, wanita karir. Ijih teutap jak minta rezeki, Teungku, ngon jalan jak keureuja, lamar keureuja, jak keureuja, jak keureuja keudroe. Ijih keureuja jibakti atau jihonor bak kanto-kanto lah. Lakoe jih hana buet. Hai makna hana buet, hana buet nyang keren lah. Buet nyang teumarik-teumarik RBT keudroe. Ha? Maaf. Péng péng dét na tateumé teungku. Pulom jinoe kana ojek online, dét na, na meurumpok penghasilan geutanyoe suami. Pasti kan di bawah rata-rata kan. Meukeubelanja kadang-kadang han sép. Tapi su si inong nyoe meutamah kreueh. Na ipuwoe, na ibi gaji jih watée jak honor-honor, na lah ibi gaji jih 1 juta 200 6 buleuen teuk. 4 buleuen, 3 buleuen na ijok 1 juta siteungoh. Ngon péng nyan rayeuk su teungku. Nauzubillah. Bak mentang-mentang lakoe dit penghasilan, dit pemasukan, peue tapike tanyoe gara-gara rayeuk péng bak jaroe tanyoe, posisi suami bisa di bawah kita. Bék ilée masalah keuangan, bék ilée masalah keuangan. Apabila lakoe dalam keadaan stroke, keunong peunyakét parah, belum tergantikan posisi dengan istri gohlom. Maka jih bék that tameurayeuk-meurayeuk su teungku. Iwoe keupada durhaka han geutung nyan. Beuhebat neuthat jeuet neuibadat. Makanya ureuëng syiek lôn nyang meutuwah nyang berbahagia, oleh sinong bunoe itiek lamaran teungku. Lewatlah resmi murni, lewat murni sebagai pegawai negeri. Ka meutamah rayeuk lom su kan? Meutamah rayeuk lom su. Watée iwoe keureuja, ikheun bak lakoe, "Bang, ka hana neumita péng, kon neurab pingan-pingan, neutagun bu-bu, neucok ija-ija lam uroe kon jeuet. Bék gadôh neuduek, ilôn ka hék kumita péng, pulan, pulen." Itu nadanya yang diukur menurut pandangan agama. Nada nyan nyang geukalon. Masalah tameuyue bak lakoe tidak dosa, tapi nada meuyue. Beugét tapeugah, "Ayah, neubantu lôn jeuet. Reudôk ka ék, karab rhot ujeuen, pakaian mantong lam uroe, ilôn lôn seumanoe sinyak." Nyan dibenarkan dalam agama. Padahal kan kalimat perintahnya sama, nadanya yang membuat kita durhaka. Ibu, saya sering lelah dan pusing. Kamu terlihat pucat juga. Mungkin ini tanda kamu kurang darah. Minum Sangobion bila kondisi anemia. Sangobion, multivitamin, mineral dengan zat besi pembentuk sel darah merah. Aktifkan harimu. Bak seolah-olah ngon nada nyan jeuet tapeurintah, jeuet tapeugét babu suami teungku, durhaka dalam pandangan Allah. Han meurumpok syurga teungku meutuwah. Ha? Mi? Makanya si inong bunoe teungku suatu ketika meurumpok gaji leubeh. Ikheun bak lakoe, "Bang, neutem jak u Tanoh Suci droeneuh." "Hai, ngon peue tajak mamupéng tan?" "Kon meunyoe neujak, meunyoe neujak na péng bak lôn. Nyoe neujak. Sabab meunyoe taharab bak droeneuh, teutap han teumé jak. Makanya na péng bak lôn, lôn tanyong neujak." "Hai, meunyoe taba lôn, alhamdulillah," kheun lakoe. Singkat kisah, beudôhlah suami istri bunoe beurangkat jak umrah. Ka? Keudeh di ateueh teungku, ketika pesawat nyan di ateueh teungoh ipo, ikheun lé peurumoh bak lakoe, "Bang, ci neubuka keuh gorden pesawat nyan." Watée tarék keunoe teungku, deuh jeundela teumbus takalon keudeh u yup. Ikalon lé lakoe, putra na. Jeuet neungieng ureuëng u yup kan, walaupun hana deuh, tapi jeuet kan. Jeuet ikheun lé lakoe, "Bang, tanyoe barakon bang kon gadôh taeu dari yup, taeu kapai u ateueh. Sabe-sabe bang, dari phon tameukawen dua ateueh, sabe-sabe taeu kapai u ateueh tanyoe. Hawa taneu ureuëng yup, taduek tanyoe i ateueh, han tateumé. Peulom nyang taikot droeneuh mupéng neutan, pajan tateumé ureuëng dari ateueh. Nyoe ngon irôh sinong nyoe hai, nyang uroe nyoe droeneuh ka neuduek i ateueh dan jeuet neukalon u yup bang. Ha? Maka jih droeneuh bék kreueh-kreueh that su keunoe, mubalek." Lakoe jih urot dada lam pesawat. "Ya Allah, neubi keusabaran keu lôn ya Allah." Trok u Tanoh Suci teungku. Singkat kisah, teungoh jitawaf, ipeusan bak lakoe putra ipeugah, "Nyan eu bang, kan teumé eu Ka'bah. Nyang ngon irôh sinong nyoe. Meunyoe lagu taseutôt droeneuh, meungkot han ék han tateumé pajoh. Gadôh tapajoh eungkot masén ngon ureuëng pun teucroh, nyang keunyan mita seutôt droeneuh. Peue atra nyang ka leubeh that droeneuh." Jikeu Ka'bah sumpah serapah kepada suami, teukeudi Allah Subhanahu wa Taala, ureuëng inong geuhnyan teungku geuubah ulée lagée ulée sibén, nauzubillah. Lidah menjulur keluar seperti lidah anjing. Nauzubillah, summa nauzubillah. Bék mayang, Ummi. Bagaimanapun pernah tapeusakét até, pernah bahasa kasar, ingatlah, nisfu Sya'ban ka lheueh tapeulewat. Peue na roh geutanyoe Teungku dalam ranah nyan? Oh, roh. Anggap saja amal kita belum tercatat di Lauhul Mahfud. Gohlom. Selagi belum mendapatkan kemaafan daripada suami, bék neumeulumpoe meurumpok keampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ureuëng syiek lôn nyang meutuwah, nyang berbahagia. Selanjutnya, ureuëng nyang han geuteurimong amal mereka di malam nisfu Sya'ban ialah orang yang durhaka kepada orang tua mereka. Durhaka ngon mak, durhaka ngon ayah. Tanyoe han geutueng amal ibadah. Ureuëng syiek lôn, na keuseumpatan, na keuseumpatan mantong. Kôb jai, tanyoe dari manyak kon, coba kalian review sedikit perjalanan kehidupan kita dari kecil. Ka balek, ka tajak sikula, nyoe leubeh-leubeh adék-adék lôn nyang inong-inong. Ya, adék lôn nyang agam-agam, para muda-mudi, tanyoe mandum. Watée tawoe sikula, meujan-jan, watée tawoe sikula, hai adoe meutuwah tadeungoe. Tawoe tatamong u dalam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, nyak ka tawoe." Keubeutulan mak aneuk manyak nyoe geutanyoe mak teungoh tamagun. Takheun bak aneuk tanyoe iwoe sikula, "Nyak, ka gantoe bajée ju nyak kon, ka seumbahyang luho ju ilée." Ikheun lé aneuk, "Hai mak, na muphom deuk? Ilôn teungoh kuwoe lagée nyoe deuk. Su'um tuboh ku, keuneuk duek, keuneuk jieb ié éh, keuneuk pajoh bu siat, bék neuyue nyoe neuyue jéh." Tersinggung perasaan orang tua, durhaka. Bahkan teuk na lam Ramadan model mak, payah tateumé seorang ibu yang membiarkan anaknya tidak makan sahur, nyan hana. Walau aneuk iéh meulasah bak simpang jih, teutap ureuëng syiek gak seutôt teungku walau ngon tapak geujak pugoe, sayang that keu aneuk. "Nyak, ka beudôh lé ka pajoh bu sawo, nyak." Karena ka meugoe-goe, ka meugoe-goe, ka meugoe-goe, aneuk beungéh, "Hai mak, peue ilée sabe-sabe neupugoe keu nyoe, hana teupeue gak teungeut." Tersinggung perasaan orang tua, durhaka. Nyoe leubeh-leubeh lom ureuëng syiek lôn, jai that-that geutanyoe watée tareusab, "Ya Allah, lôn jameun na berbahasa gasa ngon mak. Lôn jameun na lôn peugah haba nyang hana seunang gobnyan, lôn lawan gobnyan." Maka ureuëng syiek lôn, seulagi gohlom talakée meuáh bak ma teuh, gohlom meurumpok keuampunan daripada Allah, maka malam nisfu Sya'ban jangan kalian mimpi untuk diterima amal perbuatan kita daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ureuëng syiek lôn. Selanjutnya, soe lom teungku nyang han geuteurimong amal ibadah mereka di malam nisfu, ureuëng nyang berkekalan deungon maksiet. Ureuëng nyang berkekalan deungon maksiet, nyoe keupada aneuk muda, nyang mantong muda, nyang ka tuha, nyang terlibat keupada perjudian, nyang uroe nyoe teungoh marak that, judi online. Uroe nyoe hana model chip, tapi uroe nyoe ka model slot. Di mana pun kalian berada, hai para pemuda, hentikan kegiatan judi. Apabila masih berkekalan dengan kemaksiatan yang arahnya kepada perjudian, maka malam nisfu Sya'ban kalian tidak mendapatkan, yaitu pengampunan daripada Allah, amal ibadah kalian pun tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkekalan dengan dosa. Di antaranya kepada ureuëng-ureuëng nyang galak cok atra gob. Nyang berkekalan, nyan maksiet cit. Maksiet nyan. Tazalem gob, nyan maksiet. Nyan soe tazalem, supo atra tapajoh, gohlom talakée meuáh bak ureuëng nyang teurilanya, hana pun neulakée amphon bak Allah. Maka jih nyoe peringatan keras kepada pancuri-pancuri teungku nyang na ban sigom Aceh, nyang muphom basa Aceh. Beuklam, na cerita biu. Beuklam ulôn pidato mi daerah Sawang. Sebenarnya tamong jalan jih rot Simpang Peuet arah tajak u KKA. Gampông bék salah lôn Alu Garot. Bék salah lôn. Itu tadi malam, beuklam, lôn pidato sinan. Karena kamoe beurangkat laju dari Jalan Elak, lewat Simpang Babah Buloh, lôn yue kirém bak Teungku Ajir, termasuk panitia, lôn yue kirém share lokasi, kan? Geukirém lé gobnyan lokasi, lôn klik, ditunyoklah lé arah map, ka? Lewat Simpang Babah Buloh nyan, belok kanan. Belok ju. Padahai kôb jiôh mantong. Simpang peuet KKA nyan kôb jiôh mantong. Arah keuneuk jak Gunong Salak nyan keunan rot padahai kan. Inoe, inoe likot. Ipeugah lé map pungo nyan. Belok kanan. Wét aju. Wét teungku kan. Ikheun lé Walid, lé supir lôn. Gurée, sang nyoe ka kon. Ai kiban kon kai peugah lé si map nyoe, nyoe. Mang kon ka neu-eu barokon that jak kai peungeut teuh. Kon nyoe sang hai peungeut kali nyoe. Ciwet jih lé. Ho treb teungku. Lagée imé lején, gadôh. Ka u teungoh blang, ka u ateueh glé, ka u yup glé, ka binéh lueng. Hana tô teubiet lé. Jadi bak meuwét-wét nyan teungku meutuah, rhot bak eumpung bui. Jom bèk tapeugah-peugah bak gob, ai malèe-malèe tadi. Rupanya cara Allah neuneuk peulahé ileumèe hinan teungku. Itu ka hana teupeue, ilôn ka pép-pép lam moto. Teungku Haji nyoe geukirém, yaitu lokasi meuka geukirém laju, muwok-wok droe ku inoe, meurumpok ngon bui. Watèe meurumpok ngon bui, nyoe neucermati, beuh, neucermati. Watèe trok keunan, lôn eu bui teungku teungoh pajoh makanan. Neutu'oh moncong bui lé, bèk hék that ubeurah. Bui, dia punya moncong, moncong nyan nyoe. Ipajoh boh ubi nan, leubeh kureueng meunoe lah. Ilôn, teutinggai teumajoh boh ubi lé bui kan, tahe ku eu bui. Ya Allah. Bui sigoe-goe keureuléng di ateueh lôn. Ingat ku putra ieu, ikheun lé supir lôn, gurèe bèk treb that inan hai, takat lé bui. Han, bui turi kèe kupeugah. Ilôn lôn eu teuh bui kok treb nyoe. Ikheun lé supir lôn, lé Walid. Walid nu, gurèe putra ilèe droeneuh eu teuh bui treb that. Kon keuneuk eu bui teuh ipajoh makanan cukup brat bulo jih kupeugah. Teungoh ku eu teuh jih keuneuk preh-preh kan pu ék ipeutaba keudroe ku, nyan kupeugah. Kok treb lôn preh. Kok treb lôn preh, hai peutaba teungku, hai peutaba. Rupanya bui meunyoe teumajoh hai peutaba. Maka jih neueu ju bak-bak warong kupi ureueng nyang bèk péng nyang khusus untuk saboh kupi sineuk pulot nyang keujih nyan. Kok payah peutaba keu gob. Asai ka trok bak keudè nyang kupi saboh, pulot sikrek. Péng padum kana 3.000 langkeh. Han droe geuba 4.000. Teutrok bak keudè sabe geupreh-preh, hana soe peutaba kèe sidroe. Nyang gobnyan sigoe tan peutaba keu gob, nyang keu ikèe bak kurasa-rasa nyang keujih nyan. Cukup meupeulon. Bui kumé teumajoh hai peutaba. Ka keuh dudoe kan. Kupeugah bak bui, memang biet-biet bui kah. Ka lheueh ku eu, ka lheueh kucép-cép memang bui. Geukheun lé supir lôn, gurèe ka jeuet nyan, bèk treb that neukheun keujih nyoe ié ramah teuh. Ék ju moto beurangkat nyoe. Tapi lôn meurumpok peulajaran inan, nyan nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh. Siat meurumpok ngon bui, laju meurumpok peulajaran. Cukup rayeuk hikmah dan pelajaran lôn dapatkan dari perjalanan bertemu dengan bui. Peue peulajaran teungku? Hai bui pajoh boh ubi. Bèk lé lôn tanyong bak droeneuh. Na pernah neuteumé droeneuh bui pajoh ruti bakar? Nah. Hana ka? Kan kadang hana teuntèe bui-bui hana pajoh ruti bakar hana. Pakon bui hai pajoh ruti bakar? Ci jaweueb that. Pakon? Ha? Kon hana ureueng meukat kiban lé neujaweueb droeneuh. Karena bui iteupeue ruti bakar nyan kon makanan jih. Maka bui meunyoe kon makanan jih hai pajoh, nyan bui uteuen. Beda ngon bui nyang meusiseu inoe lawét nyoe. Nyoe bui lawét nyoe teungku atra ureueng gasien ipajoh. Hai atra rumoh rehab, papeuen ipajoh. Ka cukup meuramah teungku, keurikeh. Keurikeh atra rumoh bantuan, nyan, biar dipike peue nyan kon bui sembarangan nyan. Ka ikut mikir ke? Cukup tega ka, la ilaha illallah. Na cit model bui atra seumeujid ipajoh, ya Allah, ya Tuhan. Na teungku. Imadok-adok inan tapi keudroe nyang bloe lampu seumeujid nyan kana lampu hias. Nyan lampu hias enteuk peugöt bak bon teungku, atra dari Turki, padahai bloe empat Medan. Nyang peureute pancuri inan. Nyang ka jih kupeugah kan, akhé zaman tapi kupeugah, bèk neueu keupiah, bèk neueu keupiah. Eumpeuen neueu na saboh pingan ngon bui. Model teumok ju peue nyang meuteumé. Hai rumoh bantuan, sadarlah kalian. Rumoh bantuan atra fakir miskin. Watèe taneuk bi rumoh, ka lheueh talakèe péng 12 juta, ka lheueh talakèe péng 15 juta, talakèe péng 20 juta. Kalian sadar tidak? Talakèe péng duduek nan teungku bak ureueng gasien, seumeuntara eunteuk seupôt mubreuh gobnyan hana ngon geubloe. Ho tamé pikeran teuh. Nyan laén teuk nyang model sunat, sunat péng nyan na lom. Ibi rumoh rehab, péng 20 juta, koh keu hak pancuri lé nan, ka na lom. Enteuk paleng-paleng nyang rôh keu material enteuk daerah 15, 16 juta sagai laén koh, koh, koh. Nyoe Teungku meutuah, watée ka gemar kalian meumakan haram, neupajoh atra ureuëng gasien, hana payah neuklik bak malam nisfu, nyan nyang keuneuk peugah. Lôn tanyong bak droeneuh, malam Ramadan na pancuri? Malam Ramadan na pancuri? Enteuk neueu watée bagi fitrah malam Ramadan, malam Ramadan ka na bagi fitrah. Enteuk neueu kiban cara bagi. Nyang ka-ka, nyang ka-ka, jok keu hak fakir mantong saboh-saboh kantong sapo ka jeuet, hak miskin saboh kantong, hak amé, hak ék puwoe payah tulak ngon becak. Pancuri! Tiep thon hana soe peugah nyan. Habéh leumak. Ureuëng gasien tiep thon ka keu gasien sabe. Nyang laba soe? Nyang keu amé, awak keureuja. Nyan amé, amé zakeuet fitrah, amé zakeuet fitrah. Neujok keu tukang-tukang becak, bék neumuek inan sidroeneuh. Neueu ureuëng-ureuëng gasien kan jeuet neupeugét keu amé inan. Nyoe model inan meuadok-adok sabe keudroe-droe, ka boh kée sidroe, ka boh kée sidroe. Nyan neupeurati beuh, neupeurati. Dan kepada seluruh rakyat Aceh, malam Ramadan, malam Ramadan, neusipantau di meunasah, perangkat-perangkat desa, kepala desa, na deuh bak seumayang taraweh, nyan neupantau siat. Meunyoe memang hana deuh, beudôh masyarakat jak tueng. Bék galak that duek keu peumimpin bak ibadat tan rôh. Watée taeu bak taraweh hana deuh peurangkat meusidroe pih, tapi watée giliran bagi zakeuet fitrah, ka meuseuseu na. Aboh kée sidroe, nyan hana taboh teungku, that beungoh uroe raya andeueng pép-pép. Bak seumayang taraweh peureulée beulomba-lomba, ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia, nyang lôn keumeung peugah, nyoe watée lôn peugah meunoe syedara lôn nyang meutuah nyang berbahagia, droeneuh bék beungéh keu ureuëng peugah. Bék beungéh keu ureuëng peugah kiban cit, beusadarlah. Ya Allah, nyoe ata gobnyan peugah berarti kée beurukon gadôh kupajoh ata fakir miskin, atau kupajoh ata-ata aneuk yatim. Berarti amal ibadah lôn han geutueng lé Allah bak malam nisfu. Maka, mendapatilah kalian itu sedikit kesadaran. Dikala droeneuh ka sadar, maka malam singoh neupeugét rapat. Rapat peue teungku? Rapat cepat kilat membicarakan tentang masa depan pancuri. Ubena pancuri duek mandum peugét rapat. Soe pimpin rapat? Keupala pancuri. Geukheun lé keupala pancuri, nyoe keupada aneuk buah-aneuk buah lôn nyang berprofesi sebagai pancuri, ikée bunoe bak dakwah ka iteunak ma kulét kuputéh, maka mulai malam singoh bék lé ceumeucu. Ikheun lé aneuk buah, "Bos, meunyoe malam singoh hana lé ceumeucu, kiban cara tameuhareukat?" Ikheun lé bos, "Bak ma keuh katanyong bék bakée. Nyoe kateupeue malam nyoe ma-ma kée teunak? Nyoe piôh. Untuk apa? Untuk bisa kita bersihkan diri. Pakon meunoe ka naseb bansa, ya Allah Tuhanku. Sabe atra bansa teuh, atra rakyat, atra masyarakat miskin, tajép darah masyarakat. Apa tidak membawa kesadaran kepada kalian?" Ureuëng syiek lôn, apabila geutanyoe berkekalan dengan kemaksiatan, ngon tailanya gob, ngon tazalimi gob, bagaimana bisa di malam nisfu kalian itu menangis? Bak malam nisfu lé neuseumayang tasbeh, klik lom, "Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe." Nyang peureté-peureté pancuri watée klik malam nisfu, kan? Nyan malaikat na lam seumeujid nyoe. Lam seumeujid kontrol mandum, kan? Jadi ngon ada klik-klik. Meunyoe pancuri nyang beutôi-beutôi pancuri teungku, hai teubiet ie mata. Dum ék klik, hai teubiet. Paléng-paléng geucukéh lé malaikat, "Hai, papeuen gob ka pulang. Hai, papeuen. Kah seumén seumeujid pulang deh. Bék leumak that. Man bék ka lakée amphon bak Allah. Kah péng aneuk yatim pulang. Ata-ata ureuëng gasien, ya pulang deh, pulang deh." Hana peue taklik, hai teubiet ie mata nyan. Kareuna lam pruet mantong na ata ureuëng gasien, ata fakir miskin, ata aneuk yatim ka uet. Hana peue taklik, keudeh bak manusia yang pernah terzalimi, kepada manusia yang pernah kalian sakiti. Lakèelah kemaafan kepada mereka, baru meurumpok keampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Bék mayang deungoe. Bék uroe nyoe leumak that bak tarasa atra hareuem nyan sampai keu ureuëng gasien ka tuwoe dideh. Dit na peunderitaan masyarakat uroe nyoe di Aceh. Nyoe ka keuneuk gét bacut Aceh nyoe. Aceh ka mulai keuneuk gét. Lôn peugah bak droeneuh. Pakon beurani lôn peugah teungku Aceh nyoe ka keuneuk gét? Kenapa? Watée masa kampanye lam dakwah lôn sampaikan, meunyoe teukeudi meunang i Mualem, pertama tayue tuntaskan masalah barcode. Ya kan? Barcode tuntaskan di Aceh. Tapi alhamdulillah oleh Mualem ditanggapi. Lagée nyan pelantikan teutap ureuëng syiek lôn. Lôn nyang lôn keumeuk peugah bak ureuëng droeneuh hai rakyat Aceh, kali nyoe neubi dukungan. Na pernah barakon neu, na pernah lôn peugah lôn sanjong-sanjong pemerintah? Tidak pernah. Kenapa? Karena tidak bawa manfaat kepada rakyat. Tapi kali nyoe Teungku, meu'ah. Lôn pribadi lôn angkat salut. Kenapa? Seorang pejuang Teungku, peuet neuk bintang, dikeue Mendagri, dikeue Jusuf Kalla, berani geupeugah Teungku bahwa untuk Aceh barcode harus dihapuskan untuk memberi kesejahteraan kepada rakyat Aceh. Nyoe tabantu rakyat kali nyoe. Nyan aneuëk agam, aneuëk agam bak lôn beuh, aneuëk agam. Pakon meunan Teungku? Lôn gohlom yo keu ureuëng, gohlom yo keu ureuëng. Ateueh nama salah, tetap salah. Tapi meunyoe beutôi, adak bui kudukong. Apalagi beliau yaitu mantan panglima. Nyang beutôi neudukong. Ilôn Teungku bék meusyok-syok gatéh sagai harapan lôn. Bék enteuk watée na keubijakan nyang gét lewat pemerintah, bui peugah i Mualem nyang ka begini ka begitu. Nyapa bangai. Jinoe Teungku, Jakarta, Jakarta isorot. Walau tidak serta-merta. Bék droeneuh, malam nyoe ipeugah lé Mualem ineuk cabot barcode, adak meujeuet singoh, jak aju bak SPBU, hana lé barcode. Kon meunan, kon filem karton nyoe. Tentu saja dia kan ada pertimbangan lewat pemerintah kan. Itulah makanya lôn usul bak masyarakat Aceh, geutanyoe rakyat Aceh berada di belakang pemerintahan Aceh uroe nyoe untuk memberikan dukungan. Uroe nyoe meunyoe neutem sagai, ilôn kupeugah ka lheueh Teungku, meunyoe kali nyoe man hana deuh bak droeneuh pergerakan pemerintahan uroe nyoe banyak yang mendukung dan pro kepada kebijakan rakyat. Hana neubaca. Neukalon uroe nyoe GAM dum. Maka jih jameun kon ka lheueh kupeugah. Aceh nyoe neupeuleueh sigoe, neupeuleueh sigoe Aceh nyoe bak ureuëng nyang gusuk budé. Uroe nyoe jok bak ureuëng mat budé, Aceh Besar na Teungku Muharram. Ka? Na Syekh Muharram Teungku meutuah. Pat di Banda Aceh uroe nyoe ulée ka geumat keudroe deuh lé panglima. Neusibi dukungan sigoe. Kok jai lôn bi masukan, ilôn kupeugah bak droeneuh beudemi Allah. Nyang pat cahya nuraka Teungku. Beudemi Allah, seulama kampanye sampai malam nyoe gohlom pernah bertatap muka lôn ngon Mualem. Bék neupike droeneuh lôn na keupeuntengan dalam hal nyoe, nauzubillah summa nauzubillah. Tapi setiap yang saya usulkan kepada beliau, semuanya dijalankan. Insya Allah, Aceh akan lahé pabrik-pabrik untuk kesejahteraan rakyat Aceh. Ureuëng syiek lôn, geutanyoe teungoh berjuang dalam pemerintahan. Makanya, kita memberikan dukungan. Kita rakyat Aceh senantiasa berikan dukungan. Dan eu kali nyoe keu soe lheueh. Walau Aceh kon status merdeka, tapi harapan kita lewat pemerintah Aceh adalah Aceh ateueh pemerintahan bék lé capluek lé pemerintah pusat. Nyan permintaan. Teungoh tapeugét keudroe teuh. Syariat Islam tapeubangkét keudroe teuh. Mi, lôn lakée meu'ah bak droeneuh. Nyoe kon lôn peugah masalah politik. Tanggal 19 barosa, neutanyong siat bak Mualem. Neutanyong bak ajudan Mualem, bak pasukan-pasukan gubernur, ya. Ureuëng nyoe geujak lantik bupati di Aceh Barat, Nagan Raya. Na lôn sinan. Beliau tidak tahu bahwa saya ada di situ. Hai cuba tengok. Hana undangan, hana tu. Ilôn lôn pidato. Kebetulan di hari tanggal 19 nyan, Teungku, lôn na di Nagan Raya. Maka lôn deungoe pembicaraan Mualem. Ya Allah, ya Tuhan, ie mata nyoe iteubiet Teungku meutuah. Lam até lôn, ya Allah, seolah ka neupeulahé peumimpin keu kamoe, ya Allah. Peue neupeugah lé Mualem? Ék lôn tanggong jaweueb kalimat nyoe, Teungku. Nyoe kepada pemerintahan di Aceh Barat, Abdya dan seterusnya sampai ke Barat Selatan, lôn tegaskan, apabila itamong watée sembayang, azan dikumandangkan, hanjeuet na keudée nyang teuhah. Top keudée mandum jak pujoe Allah dang-dang maté. Nyan tutoe Teungku meutuah seorang pemimpin. Boh lôn tanyong bak droeneuh, 20 thon kali tadamé, na pernah deungoe tutoe-tutoe lagée nyan? Hana Teungku, nyang le pih jaroe keunoe luluku meunoe. Iya, nyoe kali nyoe lôn harab bak droeneuh sangat bék neupeupacéb pemerintahan. Bék Teungku, kôb le Teungku, dewan-dewan dalam parlemen sudah mulai menyuarakan aspirasi-aspirasi rakyat. Sigoe teuk lôn sampaikan bak droeneuh, mudah-mudahan peusan nyoe trok bak punyueng Mualem. Mudah-mudahan peusan nyoe beutrok bak punyueng Mualem dan punyueng seuluruh anggota-anggota dewan pemerintahan Aceh nyang na lam parlemen Banda Aceh. Tolong, ubena sembako, bahan makanan pokok menjelang Ramadan, tolonglah dinetralkan. Bék brat that. Nyoe asai karab puasa beumanok ka ié. Aléh-aléh peue lé kiban cara keuleubuk teungku bék tapajoh beumanok lé nyoe. Nyoe lé tapeugah teungku. Bacut-bacut tapeugét hubungan nyoe, tapeugét keudroe teuh, tauroh keudroe teuh di Aceh. Minyeuk, harapan kita ya, tapeugah bak Mualem, ukeue beuna pabrik sawit saboh nyang menghasilkan minyak, beujeuet keulola, beujeuet teubiet minyeuk, beujeuet dibloe lé rakyat dengan harga murah. Itu yang pertama minyeuk. Yang kedua kita usul kepada Mualem, peugét pabrik saka. Pabrik saka teungku. Karena saka droe hana peureulée impor lé ata gob. Bék lé melalui tamong, melalui yaitu peue kheun nyoe, Belawan, bék lé melalui Medan. Ata Cina han lagot, Aceh teuneuk dong keudroe kali nyoe, makanya neubri dukungan. Nyoe kali nyoe adalah nasib-nasiban kita Aceh. Apabila semua kita rakyat Aceh bersatu teungku, dukung pemerintahan uroe nyoe, tameulakée bak Allah. Beulahé pabrik-pabrik yang kita inginkan. Untuk ukeue bahan makanan pokok semakin murah, yang menikmati kita rakyat. Dan kalau ngusul lom bak Mualem, listrik yang di bawah 4 ampere, tolong gratiskan untuk Aceh. Kub jai péng! Lôn ajak masyarakat ureuëng syik lôn, hana keupeuntengan lôn beudeumi Allah. Hana keupeuntengan, hana kontrak, hana sapeue pih lôn. Demi Allah, nyoe adalah untuk kemaslahatan geutanyoe rakyat Aceh. Sama-samalah kita memberikan dukungan. Mudah-mudahan pemerintah kali ini benar-benar sepenuhnya di tangan pemerintah Aceh. Tausul, tausul, peue atra peureulée tanyoe. Ilôn secara pribadi, sigoe teuk lôn peugah, demi Allah, hana hubungan dan hana kepentingan ilôn dengan pemerintahan. Tapi ketika pemerintahan sudah sepenuhnya pro kepada rakyat, tinggal giliran rakyat memberikan dukungan kepada pemerintahan untuk terus kita nikmati kesejahteraan rakyat Aceh untuk ke depan. Nyoe keuh harapan ureuëng syiek meutuah yang berbahagia. Nah, MBO. Nyan beutingat droeneuh. Biak-biak ka beungéh lé keu pemerintahan, ka takheun mereka bupati ta-eu teungku, idukung, jangankan mereka. Dum Pak Jokowi mantong-mantong tadukung tanyoe, karena PKH ngon gobnyan jok. Mumpung bèk na peue ngieng-ngieng teuh lôn, lôn kuturi, ya. Nyoe teungku. Makanya kita harus kompak, harus bersatu. Bèk tinyoe peugah tijih salah. Ci duek sigoe, beuna na dewan parlemen awak GAM duek mandum. Pike siat untuk Aceh kali nyoe. Insya Allah, insya Allah, insya Allah, teungku akan masih. Nyoe keuh nyoe BO pesan, titipan pesan kepada bandum geutanyoe rakyat Aceh. Ureuëng syiek nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, demikian teuk toh lom teungku ureuëng nyang berkekalan deungon maksiet. Bacut teuk, bacut teuk, bèk beungéh droeneuh. Pangkalan-pangkalan gas nyang mantong neusom-som gah, nyang ka jeuet neupeuleueh teungku. Neupeuleueh ju keudeh. Bèk watèe tamong moto gah, awai neusom lé droeneuh keu syara ma neuh, enteuk poh 12 malam neupeuteubiet ngon becak neupeubloe bak warong. Nyoe neupiôh. Kon hana kuteupeue, ikei ngon mata dua kukalon. Tapi untuk taneucok keubijakan, hanjeuet, hanjeuet teungku, teutap tanyoe nyang salah. Maka lôn sampaikan, bèk droeneuh watèe na subsidi untuk rakyat, kalian manfaatkan jeuet kapeubloe ateueh rata-rata. Nyan hareuem teungku, hareuem. Ka jeuet sép, ka sép nyan. Nyoe geutanyoe taneuk peugleh lidah, taneuk peugleh pruet, bèk lé tapajoh hareuem teungku meutuwah, piôh lé siat. Tasambotlah sama-sama keudatangan buleuen mulia. Buleuen Ramadhan sudah di depan mata. Pakon lé geutanyoe teungku meutuwah? Mi, bacut lôn sampaikan. Nyoe keuseumpatan geutanyoe neubri lé Allah untuk sama-sama geutanyoe leurai pertikaian sesama manusia, dalam keluarga, sesama tetangga. Marilah teungku, Umi, lôn kalon Aceh, ureueng inong, ureueng inong Aceh kôb lagak-lagak nyoe. Ipakèk pakaian, baik ureueng-ureueng tuha keunong jilbab putéh, jamaah Sirul Mubtadin, jamaah Dirasah Kasah, kôb jai jamaah-jamaah beuet di Aceh, meuri watèe geuteubiet teungku. Hayeue that. Nyang lôn keumeung peugah, untuk apa kalian hiasi jilbab dengan warna putih? Untuk apa kalian hiasi badan dengan baju berwarna putih? Lagak, nampak mulia, sedangkan hati kalian masih menyimpan rasa dendam. Hati kalian masih merasakan benci kepada saudara kalian. Inikah ciri-ciri orang yang ingin, apa kheun, menikmati datangnya bulan suci Ramadan? Tentu saja tidak. Ureueng syiek lôn, Tanyoe bèk lé ngon teutangga, na nyang saboh rumoh mantong paki. Saboh rumoh mantong paki, Teungku. Peue teuma tapeugöt? Nyoe lagèe-lagèe geutanyoe jamé Ramadhan. Leubeh-leubeh geutanyoe galak that, Teungku, teubar fitnah, adu domba. Nyoe bak ureueng inong, sigoe teuk lôn sampaikan, mi meutuwah, hati-hatilah. Meunyoe dendam mendendam, dengki-dengki nyang mantong na lam hati, tidak resmi dan tidak seolah-olah Ramadan itu bukan untuk kita. Kon geutanyoe. Makanya diawali dengan Rajab dan Sya'ban, inilah persiapan untuk pembersihan diri, untuk menyambung kembali silaturahmi, untuk tapeugöt lom persatuan dan kesatuan di teungoh keluarga, lam masyarakat, dan seluruh ureueng nyang na di bumoe Aceh beubersatu kembali. Leraikan, bersihkanlah hati untuk menyambut kedatangan bulan yang suci. Tasucikan hati, sucikan lidah. Semuanya kita sucikan, mohonlah kemaafan kepada mereka yang pernah kita sakiti, yang pernah kita zalimi. Ureueng syiek lôn, apalah beratnya untuk memohonkan maaf? Bahkan uroe nyoe, Teungku, maaf. Neukalon marak that media uroe nyoe, saling mengumbar aib. Aib. Po nyoe peugah keu po jéh, aib lam media sosial sampai maté han selesai. Itulah merupakan dosa jariah. Ata pahala pane pahala jariah mantong, Teungku, dosa pun ada yang jariah, yang sifatnya terus berkepanjangan. Sigoe tapasok aib, maaf, apakah aib istri atau aib suami, atau aib selingkuhan, atau aib ngon tetangga, siapa saja. Inilah membuktikan geutanyoe menginginkan akan dosa yang sifatnya jariah. Oh, tapeugah ka lheueh tasampôh, na ibagikan 10 ribèe, Teungku. Ibagikan 10 ribèe, soe sampôh, video nyan akan terus gentayangan di media sosial. Maka selama itu pula kalian akan merasakan dosa di alam barzah, di kala geutanyoe ka maté singoh. Nyoe keuh bahaya media sosial. Harapan kamoe ureueng syiek lôn, hana peureulèe tapeugah aib gob. Bak media sosial gadoh tapeugah aib gob, tanyoe mandum na aib, mi meutuwah. Tanyoe mandum na aib. Hana geutanyoe nyang beureuséh di hadapan Allah, hana. Mandum teuh na aib. Hanya saja uroe nyoe Allah mantong geutôb aib tanyoe. Hana deuh bak gob. Maka dikala tanyoe deuh takalon aib gob, hana peureulèe untuk taumbar. Hana peureulèe untuk taseumalèe gob, leubeh-leubeh bak media. Nauzubillah ya Allah, pak soe teuneuk lakèe meu'ah nyang Teungku meutuwah. Makanya inilah teguran kepada kita bersama untuk sama-sama kita mengintrospeksi diri, di mana letak kesalahan segeralah kita selesaikan, karena momentum nantinya di depan kita Allah hadiahkan bulan yang amat mulia, agung lagi suci, itulah bulan Ramadan. Ureueng syiek lôn nyang meutuwah yang berbahagia, neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Hai ureueng-ureueng nyang tapeugah droe teuh meuiman, teuh iman nyang ka beureuséh, Teungku. Tapeugah droe teuh meuiman, meuiman, tapi mantong meulabô ngon dosa. Seolah-olah iman ini untuk mencari dosa? Tidak. Iman yang menghantarkan kita kepada ketaatan kepada Allah dan Rasul-Nya. Maka geutanyoe nyang meuiman, ka awai tapeugleh, teurimong peurintah daripada Allah Subhanahu wa Taala, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Untuk apa tapuasa, Teungku? "Kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Seperti apa yang telah Allah perintahkan kepada ureueng-ureueng sigohlom geutanyoe, "la'allakum tattaqun," agar kita mendapati titel takwa di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keuh nyoe harapan, mi meutuwah. Harapan geutanyoe bersama. Bèk pernah tuwoe neuh. Ramadan uroe nyoe mantong meuteumé, dit na syedara geutanyoe, mi. Dit na syedara geutanyoe nyang ka neucok pulang, Ramadan nyoe hana meuteumé. Tanyoe Ramadan nyoe mantong meuteumé. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Ramadan nyoe. Akankah Ramadan di tahun depan kita masih bisa melihat nuansa Ramadan? Belum tentu. Makanya kesempatan ini dimanfaatkan. Bèk neupeuet meunan, ka jiôh neupeuet. Siminggu sigoe keu keuneuk angén. Hana keuneuk angén, kiban kahi, nyan kamera lom, ipeugah di lego bagi muka ke jalan golom lheueh. Kahi memang kahi meunoe, meuruôh lom, ka gèt hi teuh. Ureueng syiek lôn nyang meutuwah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man fariha bidukhuli Ramadan, haramallah jasadahu 'alan niran." Sibarang kasoe nyang seunang até disambot keudatangan buleuen suci Ramadan, haramallah jasadahu 'alan niran. maka kepada mereka neupeuhareuem tuboh tersentuh api neraka. Hareuem tuboh teungku, subhanallah. Seunang. Ngon wab seunang até, wab seunang até tasambot keudatangan Ramadhan, ka neupeuhareuem tuboh lé Allah. Seunang dalam artian geutanyoe seumata-mata Ramadhan nyoe lôn neutingkatkan ibadat lam Ramadhan. Nyan tujuan. Karena meunoe jih, na cit ureuëng seunang sambot Ramadhan, na. Seunang that nyan. Itanyong lé gob, "Bapak, seunang that droeneuh watée keuneuk troe Ramadhan? Hana meu-óh lé geumbira droeneuh. Pakon, Pak?" "Sabab lam Ramadhan asai tapeubloe u habéh sabe." Keumpeuen. Keu kumeukat lam Ramadhan kugöt lagot, kujai laba. Kon keunan. Makna seunang até trok Ramadhan dengan kalimat apa? "Man qama Ramadhan." Sibarang gasoe teungku nyang jipeubuet amal ibadah yang berkaitan dengan Ramadhan. Toh amal yang berkaitan dengan Ramadhan? Yang pertama, puasa pada siang hari. Selanjutnya, salat tarawih pada malam hari. Setelah salat tarawih, tapeuudeb cahaya Ramadhan dengan membaca ayat suci Al-Quran. Puasa Ramadhan, sembahyang tarawih, beuet Al-Quran, nyang keupeuet gemar bersedekah lam buleuen Ramadhan. "Man qama Ramadhan imanan wahtisaban." Sibarang kasoe nyang jikeureujakan amal perbuatan ibadah yang berkaitan dengan Ramadhan dengan dasar imanan wahtisaban dan dengan keikhlasan semata-mata karena Allah Subhanahu wa Taala, "ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Allah akan neubri keampunan dosa kepada mereka setahun yang lalu. Ureuëng syiek lôn, neukalon keistimewaan Ramadhan. Cukup istimewa deungoe. Bak uroe mak meugang. Uroe mak meugang nyang ka sibok deungoe. Itanyong lé ureuëng meunoe, "Teungku, pajan mak meugang?" "Malam singoh." "Pajan mak meugang?" "Malam singoh." "Berarti meunyoe malam singoh mak meugang, Teungku, meunyoe puasa ka beutôi uroe Sabtu, puasa gohlom teuntée uroe Sabtu." Ka? Eunteuk jih neutanyong lom bak ulama-ulama deungoe. Puasa, cuma ilôn lôn sarankan sagai, lôn sarankan. Nyang bék tameudawa, nyang bék tameudawa. Bék neudeungoe Menteri Agama, neudeungoe ulama. Neudeungoe Menteri Agama, Pulau Jawa ngon Pulau Aceh itu tidak satu mata lek. Nyan nyang ka lôn kupeugah. Sabab meunyoe panyang that kupeugah eunteuk, meulungkée awak nyoe ta-eu video nyoe eunteuk, meulungkée. Oh, hanjeuet meunan ka lagée nyoe ka carông droe. Nyan cit kana kong-kong nyan dua ibu beudôh dua. Mai lôn peugah sagai mi kepada masyarakat pada umumnya, penentuan puasa pada melihat hilal itu aneuk buleuen. Tapi tidak diwajibkan setiap individu wajib jak kalon aneuk buleuen. Hana. Asai kana sidroe ureuëng mantong nyang tapeucaya lé geutanyoe teungku, ka meumada. Tatanyong bak ulama geutanyoe, ka deuh aneuk buleuen, ka jeuet tapuasa, taikot ulama, selesai masalah. Kon taikot Menteri Indonesia, kon Menteri Agama teungku. Menteri droe di inoe di Aceh duem. Keupeue taikot jih? Maka jih ke dalam bab nyoe hai kuteumike. Trok bak cok puasa mantong ikot Jakarta. Maka jih han merdeka-merdeka nyoe. Nyoe ke siok kukeunang teungku. Ha, dalam bab ibadat, keudeh Jakarta. Di Jakarta ikhém teungku. Nan teupeu ikheun lé Jakarta. Peusit Aceh lakée merdeka lé. Teuneuk puasa payah deungoe tanyoe. Nyoe teungku, mai teuh hana tadeungoe, lôn deuh deungoe. Maka jih nyoe bacut-bacut teungku, hana lé urusan ngon Jakarta, bacut-bacut, hana lé urusan. Hana lé urusan. Jinoe nyang brat that meurusan ngon Jakarta, dana otsus, baroesa ka ikoh lom, isunat biôk. Dana otsus, ka ikoh lom. Maka nyan tok, laén tapike keudroe teuh inoe, na ulama droe teuh. Dumpeue na bak di Aceh putra nyang tan. Keupeue meucéh tadeungoe gob. Tanyong jubak ulama ka deuh aneuk buleuen di Aceh, Abu, ka jeuet tapuasa. Oi, tanyoe malam singoh traweh, beukompak. Bék na lé sidroe peugah meunoe, sidroe peugah meudeh. Sigoe nyoe kali nyoe, ci beukompak sigoe. Ngak jeuet taneuk cok pulang maruah Aceh beuteudong, harapan geutanyoe keunan. Bék lé meusyok-syok gaté. Peugah ata sinyoe hana beutôi, ata sijih hana beutôi, nyang beutôi ata gobnyan, hanjeuet meunan, hanjeuet. Aceh beusapu kheun sapu pakat, walau dalam perkara pemerintahan atau perkara agama sekalipun. Sidroe ureuëng kheun, mandum seutôt. Beukompak. Meunyoe gohlom, mandum gohlom. Meunyoe ka, sigoe tapeubuet beuka. Timbul lagi kekuatan Aceh. Nyang meunan harapan. Jadi, bék dawa-dawa. Ka malam puasa, Teungku. Malam puasa, lôn nyang bisa lôn sarankan, Teungku. Puasa Ramadan wajéb niet. Niet wajéb hukumnya. Dalam mazhab Imam Malik, di awal Ramadan, niet puasa sigoe taniet keu sibak buleuen. Neupeuratikan, sigoe taniet di awal Ramadan untuk sibak buleuen. Mazhab Imam Malik. Adapun dalam mazhab Imam Syafi'i, bék na salah ulôn tuan, tertera dalam kitab karangan Syekh Muhammad Umar Al-Bantani, nama kitabnya Majalisus Saniyah, kalau tidak salah, tertera sunat hukumnya untuk mazhab Syafi'iyah, yaitu niet puasa Ramadan, sigoe niet, sigoe puasa, sigoe niet, sigoe puasa di awal Ramadan, sunat untuk niet sibuleuen peunoh. Dalam mazhab Syafi'i, sunat hukumnya niet di awal Ramadan untuk sibuleuen peunoh. Kadang-kadang tuwoe. Tuwoe taniet ka meugantung teungku ngon atra nyang taniet sibuleuen peunoh. Itulah mengenai awal Ramadan. Ureuëng syiek lôn, lheueh tapajoh sawo, nyoe nyang le that masalah nyoe bak aneuëk muda. Lheueh pajoh bu sawo, pi rukok. Pi rukok, duek. Ha? Tiba-tiba imeusu imsak. Imsak. Tanyoe rukok bak jaroe. Ikheun lé gob, "Bang, imsak ai." Hana peue geupeugah lé teungku wak lôn ka, oh, meunyoe teungoh tapiep rukok, imsak nyan jeuet piep babeh. Lôn kumeutanyong teungku teuh peugah. Macam ka udeb uroe nyoe, macam-macam dum. Hai jinoe ka imeusu imsak. Imsak itu batas. Batas menahan diri, nyan batas. Ka imeusu imsak, han jeuet lé makan minum. Hinan phon teungku. Maka sibarang kasoe nyang ka imeusu imsak masih mengkonsumsi makan dengan sengaja, minum dengan sengaja, piep rukok, hareuem. Dan tabuka, tapeubateue puasa secara sengaja teungku, hukumnya haram. Nyan batas. Asai ka imeusu ka jeuet piôh ju. Dumpeue jaga. Pandangan mata tajaga nyang pertama. Adék-adék lôn, gata pengguna media sosial, gata nyang galak mat HP, lôn cuman bisa lôn sarankan kekhawatiran kita terhadap hilangnya pahala puasa. Maka kepada adék-adék lôn, nyang galak maén TikTok, nyang galak maén Facebook, nyang galak buka Twitter, Instagram, snack video, lain sebagainya. Semua itu, lôn cuman bisa lôn sampaikan, hai adoe meutuwah, teungoh neupuasa, bék neubuka TikTok, gadôh pahala puasa. Teungoh puasa, bék neubuka TikTok, gadôh pahala puasa. Sesuatu yang ada kandungan negatif di dalamnya, menyengaja kepada perbuatan yang diharamkan oleh Allah, itulah penyebab pertama hilangnya pahala puasa nyoe. Termasuk buka TikTok. Mai peugah igoe meunoe, "Mang ka hanjeuet meunan teungku, ka ba-ba ladôm ureuëng ai buka TikTok, kadang-kadang kon inak beuet-beuet, meucéh bak TikTok budok nyang tabeuet." Ya kan? Hinan ka tateupeue banyak dikandung oleh video-video negatif yang berbau-bau, yaitu agak sedikit terbuka aurat mereka, itu diharamkan. Nyang keunan tangieng gadôh pahala puasa. Kam min shaimin laisa lahu min shiyamihi illal ju' wal atas. Ureuëng syiek lôn, le ureuëng puasa, kata Rasulullah, tapi hana puasa bagi mereka, hanya menahan lapar dan dahaganya saja. Maka adék-adék lôn, meunyoe memang ragu-ragu droeneuh lam puasa kan, leubeh gét uroe mak meugang neucok HP neudram lam itu-um lah. Nyoe teungku, daripada hék neupuasa droeneuh keuntungan hana, hana laba teuh. Hék mantong kan. Teuneuk jaga, hai tajaga. Ipeulalé tanyoe. Uroe roh tabuka nyang kon-kon, roh takalon. Nyang inan bék neukheun astagfirullahalazim. Memang ka tateupeue na bui na dalam nyan. Keupeue tapakée, keupeue tabuka. Nyoe kheueh makna menjaga mata dalam Ramadan. Ureuëng syiek lôn, lidah, lidah. Lôn tanyong bak droeneuh, lam Ramadan na ureuëng kheun keu tanyoe jeuet tabalah? Jeuet? Han lé. Leueng jaroe tabaca doa teuh, ya Allah. Auzubillah. Lam Ramadan na ureuëng kheun keu tanyoe jeuet tabalah? Jeuet. Jeuet. Nabi neuajarkan jeuet balah, soe peugah jeuet balah. Tapi kalimatnya hanjeuet meugantoe. Nyoe ingat. Kalimat hanjeuet meugantoe, tetap satu kalimat yang sama. Contoh, Ban beungoh puasa, peue tajak u pasai, peue tajak bak keudè, ikheun lé gob keu tanyoe, "Lagèe asèe kah?" Nyan neujaweueb deungon satu kalimat, tidak boleh diganti. Nyang meunoe neuajarkan lé Nabi. Peue atra kalimat? "Ana shaimon, lôn teungoh kupuasa." Tok nyan jawaban. Ikheun keudua goe, "Hai asèe." "Ana shaimon, lôn teungoh kupuasa." Ikheun keu lhèe goe, "Lagèe asèe kah?" Beurayeuk bacut volume, "Lôn teungoh kupuasa." Mah na upu teungku tameurayeuk-rayeuk su lam puasa, hana peue-peue jih teungku sabab tapeugah haba ngon ureueng klo. Kali tapeugah tanyoe teungoh tapuasa keupeue karat. Man teungku han bateue pahala puasa tanyoe teungku tameurayeuk su, han. Karena nyang geukalon lam agama, pandangan agama, bukan rayeuk ngon ubeuet su. Peue cit kalimat bèk sama. Keupeue ubeuet su kalimat sama. Teuh contoh, ikheun lé gob, "Lagèe asèe kah?" Tapeuubeuet, "Ikah lagèe bui." Mandua jak pajoh cindui, gadôh. Kalimat jeuet rayeuk, kalimat bèk meugantoe, "Ana shaimon," walau tapeurayeuk su, han gadôh pahala puasa. Ureueng syik nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, selanjutnya, jagalah puasa geutanyoe dari sesuatu yang membatalkan pahala puasa atau yang membatalkan puasa itu sendiri. Dari beungoh, meunyoe memang ragu-ragu untuk tateubiet dari rumoh, leubeh gèt bèk neuteubiet. Bèk neuteubiet teungku, neuéh-éh keudroe di rumoh. Memang éh lam Ramadan ibadat. Beutôi. Éh lam Ramadan ibadat. Tapi bèk neucok ibadat peunoh. Éh, tanyoe lucu teungku. Lheueh pajoh busawo phon taéh, rab buka keudeh daripada. Éh, tanyong lé gob. Na puasa? Na. Oke, sabé seulamat puasa. Puasa seulamat. Nyang mupok pu seumayang. Pat peuduek puasa? Nyang inoe aneh-aneh kadang tanyoe. Puasa tatem, seumayang hana. Éh, trok watèe seumayang, beudôh seumayang ilèe. Óh lheueh nyan daripada eunteuk lôn teubiet eunteuk mata nyoe ikalon nyang kon-kon, alah bah inoe rumoh, tacok Quran talop-lop teungku. Ini anjuran dalam Ramadan. Luho, peugah bak ureueng inong yue pugoe, seumayang luho, éh lom siat, hana peue. Daripada tateubiet gadôh pahala puasa nyoe, asai takalon nyoe ka gadôh, maka éh lom. Asar seumayang, poh 5, poh 6 nyang karab. Biasa jih mi kan. Keucolongan tanyoe nyang keu watèe sijeuem teuk. Sijeuem teuk nyang keuneuk buka, nyang ka keucolongan nyoe. Peulom keuneuk buka puasa kan, bak ta-eu jeuem, bak ta-eu jeuem. I peurumoh keu meunan ban geu-eu jeuem. Karab buka. Ayah, ngon peue tabuka puasa? Hana teupeu lom, ngon peue tabuka puasa? Neuteubiet bak keudè nan jeuet, nyang geukheun lé peurumoh kan? Ayah, neuteubiet bak keudè jeuet. Neuteubiet bak keudè eunteuk, neubloe makanan biôh-biôh sapeue mantong, asai ka lheueh tabuka eunteuk tapajoh ju bu. Geuteubiet lah ureueng agam nyang keuhinoe keucolongan nyoe. Ngon peue keucolongan? Ngon aneuk-aneuk dara. Makanya adék-adék lôn, droeneuh ibu-ibu nyang memang neuneuk meukat lam Ramadan, nyang neuneuk meukat lam Ramadan, tolonglah, pakaian diindahkan. Beugöt bacut. Nyan pakaian beulagak. Ladôm uroe nyoe meu'ah. Model ureueng inong teungku nyoe lôn lakèe meu'ah beureh that-that. Ijak bak pesta ngon lakoe droe. Ngon lakoe ijak bak pesta, tapi pakaian ngeupas, ramping, rapat, arat. Pah, ubena leukok tuboh semuanya nampak, nauzubillah. Pakai jilbab di peurumoh gobnyan. Nyoe mandum keu gob. Nyang hireuen lôn kan lakoe pakon lagèe lintah keunong bakong. Wahai teupeu peugah bak inong bèk kadè nyan keu gob. Hana soe peugah teungku, likak-likik lom nyang keunong dapu bibir raya peue haba. Assalamualaikum ju. Nyang model-model meunan meunyoe teukeudi neujak meukat lam Ramadan, meuhambo puasa gob, nyan teupeu. Ira nyan teupeu meukat lingik-lingik. Maka jih lôn kukalon ka, kana nyang nyoe jambo kueh. Jambo kueh nyan lam Ramadan kana. Jambo saboh, ubena kueh meusapat inan mandum. Eunteuk nyang po usaha nyan teungku imita aneuk dara nyang tari-tari udang inan. Nyang mumang tho, peureuté aneuk muda. Aneuk muda iwoe-woe, jipoh peuet kayém cakui. Hai nyang hana-hana puasa, biasalah ni kan. Iwét iju keunan nunggu. Na aneuk muda kon jak bloe kueh, idong putreb, hana iwét-wét. Ai tanyoe kon peunasaran kan? Ilôn lôn nak bloe kueh. Lôn eu aneuk muda nyan hana iwét-wét nambak jambo kueh nyan. Hana iwét-wét. Lôn jak lôn tanyong, kai teungoh jeuem kai idong inan. Hai, bang. Peukeujeut treb-treb that droen lé. Hana treb teungku hai. Kiban hana ka siteungoh jeuem ka bunoe ka kueu kah nyoe. Ka ingkot teungku ulôn neuk tanyong ka. Bak sinong nyoe, keuneuk tanyong risol padum sikrek. Risol peue tanyong. Kupeugah bak sigam nyan. Ubé lôn teupeue sang kan dari Sabang sampai Merauke. Óh lheueh nyan seluruh Indonesia Raya. Risol nyan 1000 hai mumang hai. Rupanya jih keu risol nyan, ya risol nyang meukat nyan. Kupeue inan treb-treb that. Tangieng ateueh aneuk inong. Itu kan bukan mahram kan? Imaén pikiran tanyoe. Oh, lagak that inong nyan, talak ubé raya jeuet tadée pli. Ah, hana lé teungku. Kupeue neuk peutheun sampai poi teungoh 7. Nyang inan lakée risol sikrek neupajoh ka selesai. Nya kan? Nyoe hati-hati that. Pandangan mata nyoe bahaya that teungku. Inoe na ureuëng meukat kan? Nyan. Nyoe neupeurati nyoe, neupeurati nyoe. Nyoe na ureuëng meukat. Dumpeue kueh na. Ureuëng meukat kok tari-tari. Bék hinan mandum neudong. Nyang blah-blah deh nyan kana ureuëng inong teungoh geupot pulot, maaf. Geupot pulot. Kôb tuha ureuëng inong. Neupiôh hinan neubloe 5.000 sapo. Na ureuëng geumeukat leumang. Na ureuëng geumeukat éh bandong, asai ka ujeuen ka hanjeuet bloe éh bandong geutanyoe. Neubloe 5.000 sapo, man ha ék teuh teungku, hana meucéh ék tanyoe. Agama mengajarkan bulan Ramadan itu bulan berbagi. Tabloe teungku bék sapeue, tanyoe nyang na geubri keuleubehan dan geubri keumudahan lé Allah Subhanahu Wa Taala. Tabloe makanan bék sapeue, ban taeu na ureuëng tuha teungku. Meu'ah lôn peugah. Ureuëng syiek lôn, hana lé peumerataan dalam keuhidupan geutanyoe ureuëng Islam. Makanya tanyoe teungku, ideh bak nanggroe kafé ka hadir tanyoe. Bak tanyoe hana lé inoe. Bahkan lôn kalon ilôn nyoe meu'ah, meu'ah that-that lôn peugah bak droeneuh. Ureuëng meukat-meukat nyang bak-bak rek, bak rek teungku, nyan neukalon geureubak-geureubak ureuëng gasien nyang meukat nyan. Ureuëng meukat boh drin, neujak neujak tanyong siat. Entah uroe nyoe mantong na pajak meukat boh drin. Nanggroe-nanggroe droe teuh teungku meutuah. Tanyoe bansa droe teuh, watée tameukat teutap na awak nyang kuteb pajak. Teutap na pajak. Pajak kebersihan, pajak lampu, pajak nyoe, pajak jih, pajak ceurapée, pajak pancuri, dumpeue na inan. Kiban cara taneuk meuudeb ilée? Boh drin, maka jih sigoe-goe teutap mita boh drin meuhai. Ilôn tanyong bak awaknyan, "Bang, meuseu bék meuhai hanjeuet?" "Hanjeuet teungku. Pajak inoe raya-raya that, asai ka tameukat boh drin ka lakée pajak." Boh drin tameukat lakée pajak, bit-bit meuhantu keu awaknyan. Dong inong kupreh teungku han trok-trok meusidroe. Nyan ureuëng meukat bak rak-rak ureuëng gasien nyan teungku, siat-at troh jak cok pajak. Pajak. Kiban lé taudeb lagée lam nanggroe Belanda ka taudeb nyoe. Parkir-parkir hanjeuet kureueng. Ilôn jan-jan lôn jok parkir teungku, meunyoe lôn teupeue péng nyan hôi puwoe han kujok parkir. Tapi meunyoe nyan kukheun bak abang parkir, nyoe pat neucok bacut seudeukah keu droeneuh, bék neupeuduek keunan. Nyoe keu droeneuh lôn seudeukah kon keu parkir. Hai teumé teungku. Asai ka leubeh bacut gob mita nafakah, na memang khusus dalam pemerintahan nyan teungku kan, na ureuëng nyang ka disetel mata lagée mata jampok. Ipolée sabe. Jadi asai na leubeh harta gob bacut, na leubeh raseuki gob, ya ka trok keunan. Pak, ya wajéb pajak, si hana bulée na. Ikei kupeurati keu, ya Allah, ya Tuhan. Nyan, sigoe teuk lôn tuan peuingat keupada seuluruh, keupada seuluruh. Lam Ramadan biasanya trok thon zakeuet mal, harta, perdagangan. Nyoe beuôt teuk. Nyang ka zakeuet fitrah tailanya ulée ureuëng gasien kan, nyoe zakeuet mal, zakeuet harta. Tanyoe na tameukat trok thon, trok nisab. Maka watée tapeuteubiet, neujak bak ureuëng meukat-meukat bak rak-rak, bak binéh jalan. Droeneuh nyang po toko meuh, droeneuh nyang po toko busoe, droeneuh nyang na toko-toko laén, trok nisab. Watée neuitong, trok iteubiet zakeuet, neujok dua neuk, dua neuk sapo teungku meutuah keupada fakir miskin nyang neumeukat bak rak, bak rek, di Bireuen, bak keudée-keudée nyoe, bak simpang-simpang nyoe teungku meutuah. Na syedara geutanyoe meukat kacang, syedara tanyoe nyang meukat tubée. Ya Allah, apa salahnya tayue rasalah zakeuet keu awaknyan dua neuk sapo teungku meutuah. Pakon ilôn tiep thon kukalon. Nyoe zakeuet-zakeuet nyoe pih Teungku meutuah, ilôn nyang han ék kuseumiké, nyang jak cok zakeuet awak ék Pajero, nyang jak cok zakeuet awak ék Alphard, nyang jak cok zakeuet awak ék Fortuner. Nyan habéh hayeue bak geutanyoe lé pak huköm hom. Alasan macam-macam, alasan macam-macam. Kamoe meucok hak gharem Teungku. Ilôn Teungku watée kheun hak gharem, lhée uroe kukhém-khém han item teukhém ku. Yo Teungku, lucu ya, lucu bak lôn. Hak gharem, hak orang yang terhutang. Siapa yang terhutang? Orang yang tidak memiliki harta. Ureuëng gasien nyang terhutang hana ngon geubayeue Teungku, memang hana ngon geubayeue. Daripada bercerai-berai, paké sampai bentrok, sampai meulhok, maka cok hak idéh bak harta zakeuet, na hak gharem, bantu saudara kita. Nyoe kon, jak cok hak gharem ngon moto mewah treun, kiai ku teumiki, kiai ku teumiki. Neubantu teumiki ta bebeo teupông ilap teumadum. Pungo ateueh baré pungo. Man Teungku hanjeuet jicok hak gharem lé ureuëng meumoto Fortuner. Dia kan terhutang. Kan terhutang gobnyan geudong bak hak gharem. Geupeubloe ju Fortuner. Jak cok ngon Fortuner. Nyang Fortuner nyan peubloe bayeue utang, kan jak cok hak ata ureuëng gasien. Nyoe hana soe peujeulaih tanyoe, pakon iteunak ma dan peureute awaknyan. Ikei kukheun ju meunyo iteunak that ka biasa. Ci neupeurati keuh, ka trok ikeue-ikeue toko bangunan nyang teudong untuk moto-moto mewah tu. Tatanyong bak po toko, soe tanyoe ureuëng jak cok hak gharem. Iroe kukhém ngon geugajoe kukhém. Ayeue that ka peugateuen. Hana soe peugah, maka jih ureuëng-ureuëng gasien nyang meukat-meukat nyan ayeue teumé rasa. Ilôn pat tanyong. Bang, ureuëng meukat kue peue ikheun pukis, kan? Ondel-ondel. Lôn jak luwat tanyong. Bang, trép ka neumeukat inoe? Na meusiplôh thon Teungku. Na tom meurumpok zakeuet bak-bak ureuëng kaya toko-toko méuh nyan, toko-toko beusoe. Bék ilée meurumpok ka meukunying hantom keu gobnyan. Kiban cara hôi jak teuma atra nyan. Nyoe peugét keusadaran, kali nyoe mandum tapeugét perubahan. Dan nyang na-na usaha, bék lakée bantu bak ureuëng gasien, lakée doa bak ureuëng gasien. Giliran geutanyoe ka na harta, kenapa kita tempatkan kepada orang yang memiliki harta? Bék gadoh timbon, timbon-timbon gunong. Gunong tatimbon, makan bangai. Ma ureuëng nyan Teungku kan jeuet geucok hak gharem. Ka lheueh geupeugah, soe nyang mutang ureuëng nyan bayeue. Soe mutang, ureuëng nyan bayeue. Man seumeujid, seumeujid sabe-sabe teurutang. Maka jih kupeugah kan, kupeugah bak droeneuh. Ilôn ka lheueh kupeugah bak tim inspektorat keudeh bak peumeurentahan Bapak Prabowo, kali nyoe kuyue tamong u Aceh, di ranah-ranah agama semuanya audit. Ranah-ranah agama audit kembali, ubena ibi péng dalam ranah agama semuanya. Ci audit keuneuk eu Teungku, nyang pakai kupiah nyang han ék atra hareuem, enteuk ta-eu sigoe. Audit mandum dana nyan. Soe nyang pernah cok péng dari saluran atau bantuan pemerintah, semuanya kita audit kembali. Enteuk ta-eu Teungku. Maka jih keuh hana yakin ulée nyoe. Seumeujid sabe-sabe ubé-bé raya péng, tapi bisa terhutang, bisa terhutang. Sementara péng lé hana muho, ma meuseujid ta, meuseujid nyang mantong meupeulihara pancuri, selesai. Neupike keudroe, na kupike lé keu panyang that nyan. Ureuëng syiek nyang meutuwah nyang berbahagia, mi nyang meutuwah, lam Ramadan, tolong dijaga pakaian supaya terjagalah puasa geutanyoe mandum. Ureuëng syiek lôn, buka puasa lôn peugah beu'uk mi. Lôn peugah buka puasa lé beu'uk. Buka puasa, hinoe buka puasa peue peugah pengumuman peue peususurune. Ka mangat lagée nyan hi keudeh ureuëng udeb. Susurune, mi neudeungoe baik-baik ya. Watée tanyoe teungoh taduek bak meja makan, watée teungoh taduek bak meja makan, imusu surune. Biasa jih meunan. Nyai tanyoe kan han tarumpok ceupeuek makanan ka. Teungoh imusu nyan tacok makanan tajieb ju baga-baga ka. Kon meunan buka puasa. Kiban cit, hanjeuet berpedoman kepada bunyi-bunyian, suara-suara apa saja, kon hinan pedomannya. Memang tadeungoe surune hana salah, tadeungoe pengumuman hana salah, tapi jangan jadikan itu sebab geutanyoe berbuka puasa. Mudah-mudahan mengerti ya. Meunoe. Surune meutuwö ju, tadeungoe ju. Tapi lheueh tadeungoe surune, neuiem siat, tenangkan jiwa. Neutanyong bak até, kareuna buka puasa, geuyue dan ngon até. Watée buka puasa nyan ka trok, tadan ngon até meunoe, yakin bahwa mata uroe ka ilôb. Mata uroe ka ilôb, yakin até, maka alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana. Doa ilée. Bék tanyoe Teungku kan? Pakon Teungku hanjeuet tadeungoe langsung ngon seureuné langsung tabuka? Agama tentunya memikirkan ke depan dampak dan efek dengan geutanyoe Teungku berpegangan kepada seureuné. Meunyoe nyoe su seureuné, meunyoe kon baki. Contoh, ban taduek ikeue makanan, ikeue meja. Na tom neueu ureuëng peugah haba ngon makanan ron. Nyang keu bak watée buka puasa neueu. Ureuëng nyang ka grah cok uroe kon. Memang mi, puasa hayeue that Iblih watée goda manusia hayeue that. Puasa phon, puasa phon. Hana patéh teuh neubuktikan. Cot uroe timang, neujak neujak duek ateueh binéh lueng, aci neueu ie lueng. Nyoe sidroe cap patong bak mata teuh, ci neutés. Sidroe cap patong. Nyang keudum ayu Iblih, nyan droeneuh ureuëng inong watée neurah pingan kana. Watée neurah pingan, kan kita pakai mama lemon kan? Mama lemon warna hijau. Nyan watée taplé meunoe sang bak mata lagée sirup marjan keu nyan-nyan. Iketée ju Teungku, memang teuingat nyang kon-kon. Hayeue that Iblih. Makanya, neueu teuh ureuëng nyang brat that Teungku keu makanan, geuduek bak meja makan. Na éh bandong nyan, éh bandong saboh glah. Ie cap patong pih saboh glah. Geu-eu jeuem treb that. Nyoe biasa inoe ha ka imeusu. Nyoe lé pakon hana imeusu. Geu-eu teuh cap patong, ka beungéh keu cap patong. Geukheun bak cap patong bu, hana peue keu-eu teuke kah. Nyan lagée nyan imeusu, sikah ilée kutakat. Kah lom éh bandong. Lôn kutakat jih, kutakat kah. Nyang pokok jih awak kah meuikot dua kah, hana peue ka ngieng-ngieng, ka eu jinoe, ka eu jinoe. I gobnyan teuhai geupreh lé Teungku. Tiba-tiba imeusu. Han geurumpok keu bismillah, geutakat jih, geupike su seureuné. Lheueh geupajoh makanan, lheueh geujieb minuman, teunyata ambulan ipuwoe manyét. Meuramah ék. Nyoe maka jih hanjeuet berpegangan keunan. Lheueh tadeungoe-deungoe aju, tapi zan até yakin ka ilôb mata uroe, maka berbukalah dengan mengucapkan asma-asma Allah dengan kalimat bismillah yang mulia Teungku. Itanyong lé gob Teungku, buka puasa jeuet tapajoh beuleu? Jeuet. Jeuet pajoh makanan beuleu? Jeuet. Tapi neukontrol bék sampai ngon makanan le nyan Teungku iwoe keu mabök. Itu yang pertama. Yang kedua, ngon le neubuka puasa bék sampai hana sembahyang mugreb. Selagi droeneuh teuék neuimbangi badan untuk salat magrib, apa salahnya? Pajoh ju. Tapi ingat, bék balah dendam bak buka puasa, nyoe salah. Ka? Tanyoe sekedar untuk melawan hawa nafsu. Bék enteuk tapeuleueh keu nafsu. Lheueh seumayang mugreb Teungku, jeuet tapeusimban, jeuet. Lheueh seumayang mugreb tapajoh beuleu, jeuet, tapi bék sampai gadôh traweh. Itu harapan. Umi, sama-samalah tapeupunoh masjid, tapeupunoh meunasah, sama-sama geutanyoe seumayang traweh secara berjamaah. Bacut himbauan kepada masyarakat di mana pun kalian berada, seumayang traweh, meunyoe jeuet bék neujok bak ureuëng tuha, bék. Takot Teungku meumasalah. Kon masalah peue laén, gob beu-o seumayang. Neu lôn peugah contoh, meunyoe teukeudi Teungku kan, aneuëk muda hana lé. Droeneuh aneuëk muda hana lé di meunasah. Nyang na cit ureuëng tuha. Nyang na cit ureuëng tuha Teungku. Ka keu meuraku tuha jeuet geutakot. Geujak ureuëng tuha ban geu-eu meunasah hana soe azan. Geukheun lé Teungku Imum. Na azan lé droeneuh jeuet. Geukheun lé ureuëng tuha bu. Ilôn hana paki. Lôn ka tuha, nafah ka paneuk. Geukheun lé Teungku Imum, ubé-bé trok takat ju, daripada hana soe azan. Ureuëng tuha. Geucok ju mik lé ureuëng tuha. Watée geuazan, ya tanyoe. Geutarek nafah lagée ureuëng teungeut aneuëk cieb na. Si Teungku Imum, geujak Teungku Imum geujak mat, geupike peue ka hana lé putra pak. Mantong keuh hai. Meupeukan di tanyoe? Nafah meusangkot. Hai lôn ka tuha geuh nyan. Boh azan laju, igob karab abéh mugreb-mugreb ri. Geuazan di gobnyan, roh tika hana, roh tika hana. Aule! Geukheun lé Teungku Imum, peue teuma neukheun nyoe? Hai-hai tem roh lé, ka keu bebe roh. Kon ka jeuet sit hana roh, ka jeuet hana roh hana peue. Bar hana gob bar. Na kupreh-preh bar hana lé, hon ba. Oke, gobnyan. Han trok lé nafah kèe hai. Rupanya karena pakai cerobong, ureueng gampông geudeungoe. Geupike peue teuma kai keureuja awak nyoe meulasah. Geujak sidroe teuk ureueng tuha ngon sidua geuh. Roh meulasah keu lé ngon. Soe azan tanyoe? Lôn. Roh tika hana, nyang kuteupeue kèe aule, aule, hana kuteupeue neukheun nyan. Bar hon ba. Hana trok hai su bèk neukheun sapeue daripada hana ureueng azan. Ulang, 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 ulang. Adak 10 goe teuk kuulang, teutap hana trok bak bar. Hana peue, neukheun lé droeneuh nyang phon, kukheun ikèe nyang dudoe. Dua geuh na geuneuk muwok sabe-sabe tuha geuh. Geucok ju mik duet. Nyang keu mugreb nyan barô na azan duet. Hantom tateumé. Geukheun lé ureueng tuha blah noe. Siap-siap. Aule! Wai! Deungoe lé awak nyoe idéh luwa ka. Peue kai meukat ubat idéh meulasah awak nyoe. Hai aneuk muda hana lé. Nyan meunyoe model-model meunan azan Teungku, lôn tanyong bak droeneuh. Galak taseumayang meulasah? Meuseuti keudeh ka tajak dari rumoh ka tajak, trok bak pintoe rot, trok bak pintoe rot. Nyang keu meunan tadeungoe meulasah, "Aule, aule." Tatem jak woe Teungku. Hana deh seumayang. Cobalah, aneuk-aneuk miet muda, gurèe-gurèe kamoe, duek ngon lôn tanyoe lam meulasah, aneuk gurèe-gurèe geutanyoe nyan suara. Nyan lagèe-lagèe nyan reutak-reutak alumni-alumni dayah. Nyoe alumni dayah sering saya ingatkan, lôn lakèe meu'ah, 10 jaroe teuh ulèe. Pakon alumni-alumni dayah ketika woe gampông menyambut Ramadan, lam meulasah hana alumni dayah? Nyoe nyang peureulèe tapeurtanyakan. Peue kareuna tanyoe ka ureueng dayah, hana peureulèe lé taikot jamaah? Atau memang na taseumayang pat tamusom? Ini perlu dipertanyakan. Sabe-sabe lôn perhatikan. Rata-rata, meuteu'oh beureukan Teungku, tanyoe sibuk tabeuet idéh. Idéh kan ka lheueh tabeuet, kan ka carông. Jadi, watèe tawoe teuh hana payah roh lé keunan. Kecuali na undangan lagèe nyan teuk, nyang ipeuduek keu imum, nyan barô jak, seolah-olah meunan. Marilah, meunyoe na masyarakat 120, na ureueng dayah 50 droe. Meunyoe gadôh ureueng dayah 50 droe, 70 droe, koh ureueng tuha, koh aneuk miet, koh ureueng inong melahirkan. 30 droe tinggai. Nyang beu-o 15 teuk, 15 tinggai ureueng. Nyoe tanyoe patut diperhatikan, Teungku meutuah, sama-sama ya, kita ramaikan meunasah-meunasah untuk sama-sama, leubeh-leubeh aneuk muda. Yang muda-muda beuna di barisan depan. Ambil posisi kalian, apakah di bagian azan, di bagian imam, di bagian bilal, semuanya kita atur pada para pemuda. Beugöt, Teungku meutuah, alunan, nampak sinar cahaya Ramadan itu gemilang, itu nampak. Maka jih jok bak ureueng gét-gét tu. Contoh, jok bak azan. Asai jih seumangat ureueng jak seumayang Teungku bak azan phon. Asai paih azan gob teutap ijak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ideungoe lé gob, lagak azan gob, sang teungku jih ka geuwoe dayah sang nyan. Bereh meunyoe gobnyan azan, bereh, eunteuk imum pih mantap, seumangat gob. Itu kan untuk membangkitkan semangat orang untuk melakukan ibadat, tujuan jih keunan. Maka beudôh ureueng jak. Ya, beudôh. Imum soe teungku? Imum pun hai aneuk muda cit. Tapi meunoe tadoktrin, ya. Tanyoe gurée-gurée rayeuk, abu-abu, bapak-bapak atau gurée teungku imum kan. Walaupun tanyoe hana ipeudong ikeue, tapi tugas kita untuk mendoktrin mereka. Cara seumayang meutuwah meunoe, bék tajam-tajam that, karena seumayang taraweh kan geuyue karat-karat. Neupeurati teungku, neupeurati beuh. Meunyoe seumayang taraweh, seuleusai deungon witir, lheueh poh 9, nyan kon taraweh. Kon taraweh, olahraga. Eunteuk meunyoe hana neuteurimong bak teungku imum nyan jak meurumpok ngon lôn keuneuk simak Fatihah siat. Le that ka permainan, le that ka permainan ka kukalon di Aceh nyoe. Ha? Seumayang taraweh, doa iftitah hana payah baca, hana payah baca lé. Karena faseh that geubaca Fatihah, hana salah mubacut, maka iftitah hana payah baca lé. Ka tingkat-tingkat aulia seumayang sabab. Pakon han tabaca, oi tanyoe peureulée bubagaih lheueh, bék tabaca mandum, tabaca iftitah siteungoh, kan ada riwayat. Ôt na teungku siteungoh. Allahu akbar kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Peue jeuet ka hanjeuet? Nyoe bak geutanyoe, nyang peunteng bubagaih lheueh. Masalah beutôi ngon hana beutôi, eunteuk hom. Nyan nyoe ka le that. Itanyoe watée taseumayang, peureulée takarat-karat bubagaih lheueh, ha? Ka jeuet geutanyoe cubang, ha? Itanyoe nyang teuga ka jeuet. Kadang-kadang tanyoe hana tapeurhati. Tanyoe nyang teuga, ikeue kôb teuga, tatikui, tatangah, tarukuk, tatikui. Ilikot na ureuëng tuha, na soe peurhati nyan? Na soe kalon ureuëng tuha ilikot? Sigoe ngon geutanyoe keuneuk seumayang bumangat. Itanyoe tatakat kuba nyang galak droe, ilikot gob karab maté. Contoh, imum-imum tajam, imum cok tarekat bak Rosi nyoe. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamuna, tsumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunnal jahima, tsumma latarawunnaha 'ainal yaqin, tsumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Aneuk muda nyang rayeuk-rayeuk teuôt, nyang teuga-teuga ka jeuet hana upuk nan. Nyang tuha-tuha miwa-miwa ilikot nyan, na ipike jih nyan. Nyang miwa-miwa nyan, ruku, Teungku Imum, Allahu Akbar, sami'allahu liman hamidah. Imiwa jih, ngon geuruku 5 minét. Dan geuseutée lé, om. Yo geutakot meulungkop, hai ureuëng ka tuha. Om. Allah. Barô keuneuk trok. Barô keuneuk kheun kan? Subhana rabbiyal azimi, nyang keu sub geurumpok keu. Teungku Imum ka lheueh. Sami'allahu liman hamidah. Nyang geurumpok kheun kan nyan. Ka keuh hana geukheun lé subhana rabbiyal azimi, geubeudôh lom, geutulak lom. Sami'allah. Oh ya Allah, oh ya Allah. Oh. Hai sakét keuieng hai ureuëng inong ka tuha. Barô keuneuk kheun Rabbana. Teungku Imum ka lheueh, Allahu Akbar. Han geutapue geurumpok baca ureuëng inong nyan. Geutreun lom keudeh bak tanoh, na peue taitong. Allah. Lhée goe Allah barô trok bak tanoh. Barô keuneuk sujud, barô keuneuk sujud. Teungku Imum ka lheueh, geubeudôh ju Teungku Imum. Allahu Akbar. Hana jadeh lé geusujud nyan. Geuduek ju inoe lom. Teungku Imum kôb tajam. Allahu Akbar. Latée geuh nyan hai ko sujud lé kée. Pih peugét keurija awak nyan. Allahu Akbar. Ka geubeudôh Teungku Imum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Gobnyan lam até, Allah hai Po Taala. Keupeue ilanya kée malam nyoe, ya Allah. Dan geuseutôt Allah. Barô keuneuk timang rakaat keudua. Teungku Imum, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Gobnyan barô geubeudôh, ka rukuk lom. Geukheun bak ngon di sampéng, ikée hon kurukuk lé. Mangkiban cara, ka keuh sara tadong ju tanyoe hana peue nyan. Man jeuet seumayang sara dong, han jeuet bak jih jeuet bak kée. Man saleuem, ikée sara dong keuneuk saleuem, lagée seumayang manyét ju. Memang sakét, Teungku, sakét that nyan, han teumé, Teungku Imum ka keudeh ju lom. Sampai selesai. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Lôn tanyong bak droeneuh, meunyoe memang droeneuh ureuëng seumayang tarawih. Watée Teungku Imum geubi saleuem, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Nyang paleng gabuek soe? Ha? Watée geubi saleuem lé Teungku Imum, nyang paleng gabuek. Bileue. Bileue saboh paket ngon Teungku Imum nyan saboh paket, kupeugah ka lheueh. Nyak eu teuh geukheun lé Teungku Imum, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Iceupet mik lé bileue. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud, subhanal malikil hayyil ladzi la yanamu wa la yamutu wa la yafutu abada. Subbuhun quddusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruhu fi. Ya ureueng tuha ilikot geukheun, bèk geukheun, bèk geukheun, keu karap idong nama, bèk ilikot geukheun. Itayong geupumpa beumang galak droe teuh jinan. Sampai 23 rakaat model-model meunan. Ureueng tuha nyang keucewa beuneupatéh, cit tanyong sigoe-goe bak ureueng tuha. Tanyong bak ureueng tuha kiban seumayang tanyoe, cit teuke keu. Geumeungieng-ngieng tabi-tabi tuha nyang keunong rematik, keunong asam urat, keunong kolesterol, inan ureueng nyang tuha. Geumeungieng-ngieng keudroe nyak wa blah noe ngon nyak wa blah deh. Mèk-mèk mata kiban, hana can. Ngon kiban cara, entuk kupeugah. Awak nyoe lheueh seumayang 23 rakaat, habéh teubiet jak woe meunoe kan. Beuneupatéh, ureueng inong tuha-tuha bunoe nyan, bak trah inong geuduek, nyang paih inoe. Tapi-tapi tuha geuduek saboh keulompok nyang geumeupakat-pakat keudroe. Kiban cara tapeugah, hai peue cara teuma. Tanyoe hanjeuet that taseutôt inoe meulasah nyoe keumah teuh. Geuteubiet, geuteubiet Teungku Imum. Geuteubiet Teungku Imum geu nyak-nyak tuha, nyak wa nyoe ka habéh geuduek-duek. Geutanyong lé Teungku Imum, "Ai peue ilèe nyoe? Ngon ka lheueh seumayang nyoe? Peue han ék neuwoe nyoe?" Teungku Imum, "Bereh. Bereh." "Hai putra ilèe?" "Pokok jih malam nyoe imum super bereh, super mantap. Ikèe 23 rakaat Fatihah meusigoe han kuteumé baca. Barô keuneuk kheun bis, Allahu Akbar, peue kuteumé kèe." Geukheun lé nyak wa sampéng blah noe nyang keunong asam urat, nyang keunong rematik kan, keunong asam urat. Teungku Imum, lôn seudeh that meulayeue. 23 rakaat. Rukuk, sup, habéh. Berarti nyang kuteumé kheun nyang keu sup, 23 goe. Nyang ka nyang malam nyoe kèe. Kheun lé nyak wa saboh teuk. Lôn Teungku Imum bak sujud masalah. Teuh sujud barô kukheun subhana rabbiyal a, nyang keu a takai kèe. Berarti gobnyan bis, sup, a, lhèe keu lôn. Han kuteumé baca. Geukheun lé Teungku Imum. Malah singoh tapike laén lah. Kamoe noe mantong neupike keu droeneuh, bèk lé neupike keu kamoe. Sabab awak droeneuh peureté teuga-teuga kan, teuga-teuga neuseumayang meunan lungkop ubé galak neuh, neutaka laju, kamoe malah singoh hana meujak lé meulasah nyoe. Geukheun lé Teungku Imum, bèk lah meunan. Hanjeuet taikot, hanjeuet taikot, tajam that, tajam that hanjeuet taikot, di kamoe ka tuha, keuieng meusakét. Awak droeneuh hana neupike keu kamoe tuha, neupike sabe-sabe teuga neusagai. Maka malam singoh kamoe han meujak lé keunoe meulasah. Geukheun lé Teungku Imum, "Man ho sinak seumayang, kudeh bak Masjid Kubu Lapan, kudeh mandum." Nyan Teungku, sigoe-goe keucewa ureueng tuha. Ureueng tuha biet-biet geumeupakat nyan. Geupeugöt grup WA saboh. Peureté tuha-tuha nyan. Geumeupakat-pakat. Puasa pertama, lheueh buka puasa, ka itamong WA lam grup nyan. Lheueh seumayang neuteubiet laju, tajak bacut-bacut ju keunan tanyoe kudeh bak Masjid Kubu Lapan. Biet-biet rupanya keucewa gob ineuk ibadat, hanjeuet diibadat kareuna tajam that. Geuteubiet ureueng tuha sidroe-droe. Dari rumoh jih sidroe, rumoh jih sidroe, rumoh jih sidroe. Teungku, memang ka tuha, han ék meugeujak. Tapi kareuna keucewa, tajam that imum inoe, tajam. Keudeh geujak gak seumayang. Sidroe-droe, sidroe-droe ngon tapak geujak binéh jalan Teungku. Meurumpok ngon Teungku Imum. Geutanyong lé Teungku Imum. Nyak wa, nyang pat meulasah, han. Kaseb beuklam, kaseb. Beureutoh tajam, ikei lhèe goe gisée keuieng ku. Kaseb. Man nyak wa nyan ho neujak, jak nyak wa nak seumayang. Malam nyoe kamoe peureté tuha ka lheueh mupakat seumayang di Masjid Kubu Lapan. Hai nyak wa jiôh keudeh, hai nyak wa hai. Göt jiôh daripada maté keu inoe. Kudeh geujak. Padahai Teungku ka tuha, tapi geu-eu keudeh geujak seutôt geuneuk ibadat. Nyang aneh, watée trok gobnyan bak Masjid Kubu Lapan, imum nyang tajam beuklam inoe, malam singoh iminah keudeh. Muboh meuramah ék Teungku. Geukheun lé nyak wa nyan göt. Teunyata donya nyoe kacék. Kupike luwah that donya. Kiban cit Teungku, bèk tajam that. Takira-kira lah, oke lah geutanyoe teuga. Ureueng leumoh. Man Teungku kiban, beulambat, tapi bèk lambat that. Lambat that pih meumasalah. Contoh, nyang model seumayang bunoe watée geuazan, hana pakai bar nyang na, nyang model tuha-tuha meunan, tapeudong keu imum, nyan pih meumasalah. Peureté-peureté tuha tapeuduek jih teuh, peureté beulambat. Takeubi han leuh-leuh. Oh. Oh. Igob ilikot teungku meubayang-bayang, ata ka ibeuet jaroe imum, gob ka ibeuet. Ka hana jadeh lom. Allah. Alah, hana jadeh lom. Allah, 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 Allah. Nyan watèe di teungku imum, nyan ilikot mandum meugerak. Meunyoe jadeh ka jeuet, hana jadeh lom. Kon ka galak iraya, yak preh teungku. Hai Isya, poh 9 gohlom. Soe yak sangak inan nyan? Tajam bèk tajam that, lembek pih bèk lembek that. Neukalon meunyoe tajam, meunyoe lembek. Dia kan ada ayat pendek kan? Ayat pendek, meunyoe di Aceh umum jih ayat pendek teungku. Alhakumut Takasur, rakaat kedua, Qulhu, óh lheueh nyan dong lom tiga teuk teungku. Yang pertama Wal As, itu rakaat kedua, keunong Qulhu lom. Putra nyang ka hék that taseumayang. Di Arab, di Arab teungku, selesai salat tiga teungku nyan, di celah-celah watèe nyan gob itawaf Ka'bah. Itawaf. Mai tanyoe hinoe kan hana Ka'bah, hana peue tatawaf. Makanya tairingi dengan bacaan salawat. Fadlan minallahi wa ni'mah wa maghfiratan wa rahmatan minallah. Lagak geude. Santai. Karena sembahyang tarawih nyang geuyue santai, kon geuyue karat-karat, ureueng siam tuah, ayah yang berbahagia. Demikian mi. Sigoe-goe teungku neukalon keu di Arab kibai sembahyang tarawih. Igob ayat, ikhatam Quran mi. Tanyoe Qulhu, wal asri, ara'aital ladzi, alam tara kaifa fa, Qulhu. Di Arab hana lagut, kon hana lagut, bèk hana lagut Quran nanti kan. Maksudnya hana pakai ayat ni, gob ikhatam Quran dari alif lam mim ni takat. Dari alif lam mim, cukup trép. Watèe baca adem keudeh, adak meudeh tanyoe beutajam-tajam, karena ayat tabaca teungku takhatam Quran kan, beutajam. Awaknyan lheueh ikhatam Quran, bacaan pun hana ikarat. Enteuk neupeuratilah watèe neuwoe tarawih, neupudeb TV tiga, neucok bak siaran Al-Makkah. Neukalon sembahyang live secara langsung. Cukup lagak. Jurui hati demi meutuah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hana goe karat. Nyan ayat teungku. Ya Allah teungku, abéh-abéh surah Al-Baqarah. Abéh lé, abéh lé, abéh lé, saboh-saboh surat abéh saboh. Dia nyang panyang surat bacut teungku ikoh dua boh rakaat selesai saboh surat. Ya Allah, cukup lagak ibaca ayat pih hana karat-karat. Bismillahirrahmanirrahim. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah. Hana di karat-karat gob, sulu guroi. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Tikrek, tikrek, tikrek. Hana ureueng protes meusidroe, meujuta ureueng sembahyang. Nyoe keuh nyoe peureulèe tapeurbaiki bacut-bacut supaya mendapat ketenangan dalam menunaikan ibadah salat. Ureueng syiek lôn, sembahyang tarawih adalah kegiatan yang khusus di malam Ramadan teungku. Maka dalam hal nyoe, meunyoe ka lheueh ibadah tarawih, bèk meurasa ilèe bangga. Oh, ilôn ka lheueh seumayang tarawih. Karena kebanggaan kita telah menyelesaikan salat tarawih secara berjamaah, kebanggaan ini menghantarkan kita kepada beu-o teungku untuk tingkatan ibadat yang lain. Karena anjurannya ya, setelah salat tarawih, nyan hai tawoe rumoh jeuet, tapajoh makanan, istirahat siat. Teubiet u meulasah. Oh, hai lôn teubiet u meulasah, i rumoh, cok Quran. Kenapa mesti Al-Quran? Karena ipat Allah yang menyatakan dalam Al-Quran. Peue neupeugah, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran." Terdapat kemuliaan dalam bulan suci Ramadan, itulah turunnya ayat suci Al-Quran. Senantiasalah geutanyoe tapeudeb malam Ramadan deungon tabeuet Al-Quran mim dua. Walau hanjeuet tabeuet peue laén, tapi ngon Qul huwallahu ahad nyan, bèk neuhafai. Bèk neuhafai. Sunat mat teungku, sunat. Neumat Quran nyan dengan dalam keadaan berwuduk. Lop bak teuntang ayat-ayat pendek neubeuet. Meuteumé keberkahan dalam buleuen suci Ramadan. Inilah harapan geutanyoe mi meutuwah. Tingkatkan terus iman dan takwa kita dalam Ramadan. Di celah pada hari-harinya ada sedikit kemudahan, marilah kita sedikit berbagi kepada saudara-saudara kita yang membutuhkan.